lai maw? Vun live cang vun dai cang. Eh. Far far kha ka lut cang te. Tuzan Rungtlang au thawng in lunglawm tein kan rak in don ṭhan hna. Tuzan Rungtlang au thawng in i tuzan ka hin na rak kan hmuh lai. Kan special guest ah ka hin kan u Sailo nu Pi Thawng Thluai CBC USA nubu Vice Director kan ti lai ma pahnihnak director kan van ti lai ma au zia kan van palh sual sile ruah zia vut kan thiam sel te mah nih hin a rak kan ṭhutpi i mipi zong nan khuaruahhar ngai lai zei ruang ah dah CBC USA nubu lei hin an rak i tel timi hi nan khuaruahhar ngai lai natein surprise kan rak in tuahmi hna si a sullam kan chim lai lo i ka hin special guest simi tu nih a herh si lai rak chim te lai i tuzan ah kan rak sawmnak hnawhchan hi Dotli dot nga pi si tampi um. CBC USA nubu kong lei zong ah aa tel te lai cun CDF Hakha kong zong te lai dang dang tete kha ting tein rak chim khawh le rak rel khawh kan rak zuam te lai. I tuzan caan ah a bik in mipi sin ah lawmhnak bia chim kan duhmi cu Rungtlang Au Thawng timi cu CDF Hakha Peng North America Support Team nih dirhmi media phu kan ti lai maw? CDF Hakha dirkamhtu moral lei in support petu kan ti lai dah. Mah vialte huap in a dirmi a si. Kumpi kum thum chung a kal cang. Mipi dirkamnak le kan biakmi kan Pathian Bawipa lamhruainak in tuni tiang caan khat taktak hmanh kan meicam te mit lo tein kan kal kho. Cu ruangah Bawipa cungah kan i lawm. Cun mipi a rak kan tha kan pemi ram le miphun kan ralkap hna a dirkamhtu nan zate cungah kan i lawm ti kha pakhatnak bik ka chim kan duh. Cun in a pahnihnak ah ka hin CDF Hakha North America support team nih Rungtlang au thawng hmang in tlang au kan kalpi cuahmah lio ah atu lio te hi minung aho hmanh an i menh cio lo anmah le an hmunhma cio ah an buai cio rian kip in an menh lo ngai in an um lio ah tuzan ah kan aunak aw a thei i ram le miphun cungah dawtnak ngei in rak kan telpitu ka hin kan u Sailo nu na cungah Rungtlang au thawng an in lawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha van chim kan van duh mi si. E tuzan ah kan tlangtar cu kan rak chim lengmang mi cu rung operation second round kan ti i state kip ka kip ah kalin kan president te kan GS te nih Khrihfabu kip pengtlang kip business kip ah business owner pawl sin kip ah an rak ra i ram le miphun ca bawmh halnak an in tuah cia mi hna cungah ram le miphun nan dawtnak kut nan rak samhmi dollar tangka tuzan ah detail tein kan chim kho lo na tein a tam taktak khi si cang 1 million project kan ti i tam lak te he chuak cang i detail te tu cun tuanvo ngeitu hna nih update an rak tuah te lai kan nih nih detail in kan chim khawh lai lo caah a dilna sapna kan si sual lai cu ca cun kut a sammi kut a sam ciami nan zate cungah kan i lawm cun a sam te lai ding nan cung zongah kan i lawm cia timi kha vun chim kan duh cu lawng si loin atu ah kan ram Chinram Lairam cu fur a si lio ah kan ralkap hna ral an do cuahmah Thantlang lak ding in an nor cuahmah lio si an tha a ba an paw a ṭam duhning tluk an rawl an ei kho lo cu lio ah chawva cat lo tein Chinlung media siseh Vauruang ah siseh Rungtlang Authawng ah siseh a dangdang in nan kut nan rak samhmi ruangah tuni tiang kan ralkap nan i ral an to khawhmi si cu ruang kan i lawm tuk kut a samtu vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh ti zong kha Rungtlang Authawng nih kan thlacamnak a si. Cu ve bantukin tuzan ah tlang kan aumi cu a rak kan zohtu hna kan hramthawk in rak kan zoh kan dong tiang rak kan chuah tak sawh hlah u. A zoh lawng si loin comment zong in tha rak kan pe u, like and share zong in tha rak kan pe u, chawva zong in tha rak kan pe u ti kha vun chim kan duh rih. Cun a donghnak bik ah Dothlennak aa thawkka 2021 in tuni tiang nunnak a pe cia cangmi, a pe cuahmahmi, kutke a pe cangmi hna hika hmun in Rungtlang Authawng nih upatnak kan in pek hna. Nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei timi kha donghnak bik ah vun chim kan duh. Siseh, kan caan chungah kan vun lut lai i karlak tete ah remrel lo ruangah maw cun internet connection ruangah maw technical issue ruangah maw pakhat khat a can sual tik zong ah khan mipi nih na rak kan ruah thiam lai ti zong kha vun nawl cia kan van in duh hna. Siseh ka hin khuallian lei ah kan kal ko lai i ka hin ka u sai lo nu kha kan van in sawm lai i theihternak na tuah ṭhan lai a kan theih cia ko ti kha ngah lo minung hi kum khat kum khat kan title te zong aa thleng kan ṭhutdirnak hmun zong aa thleng kan rak phak ah DC an um atu cu Indiana khua nan sa ti bantuk maw kha bantuk te aa thleng nawng mi ca khan nangmah pumpak theihternak kha a vun kan tuah law cu hnu ah cun tuzan i tlangau ding ah kan min sawm bantukin nangmah nih kanmah CDF Hakha peng caah zei bantuk dah biachim ding na rak kenmi a dotkhatnak zong kha vun chim colh ding khan caan kan vun pek siseh ka lawm. Eh, siseh atu zan a Bawipa dawtnak thawngin Rungtlang au thawng media ah hi bantukin nan van ka sawm i caan ṭha nan van ka pek caah hin kai lawm tuk hringhran. Keimah pumpak hin caan hi ka pe kho lo ngai le nai hrawng hi si duh ning zong in an ka sawmnak tete zong khin ka ṭhu kho bal lo nain nan hmai ka kan khap ti hna lo le maw Bawipa nih van ka chawnh tawn tikah khan e hi tluk hin zan chiar ai pe mi hmanh an um i cucu si khawh chung in ka caan neih chung van tenh ko hnik ning ka ti le hi ka van tenh kho ve le hi bantukin a kan zohtu le kai a ṭhumi cun Rungtlang au thawng Hakha CDF kan ti ko la cu caah thazaang a pemi vialte a kan zohtu vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha hramthawk ah ka van chim duh. I Bawipa nih a kan zaangfah i hi bantukin kan van ṭhut khawhmi zong hi a si. I kannih hna cu tu man ka van chim tir bantuk khan caan van pek hna hi cu van pek lengmang i heh aupi lengmang ding hna khi kan si ko bu ah hin si duhning tluk hmanh khin kan in bawm kho hna lo i rak kan ruat thiam u law hi bantuk ah caan a pemi vialte zong hi upatnak kan pek hna ti kha rian sunglawi nan ṭuan. Pathian rian rian sunglawi si bantukin ram le miphun ca a herh lio caan te hi bantuk ṭuan hi rian sunglawi rian sung taktak kan ṭuan ti thei bu tein ṭan la peng ko u thla nan hnulei in thla kan in campiak hna ti khan biahram ka van thok le si keimah ka min taktak cu Thong Thluai a si le ka khua hi Tlangpi si i Sailo nu ti deuh hin min hin an hei ka theih le an hei ka auh tawnnak kha si i kan pa cu Mang Cung Nung Za Thang si le Hakha Khuathar le Tlangpi kah piah si i Za Thang Za Thang kan si le a ṭang cem ding zong khi kan si ve kho hei tik a kom ding lo mu le kan nih cu Pathian thawngṭha chim ah a kalmi kan si tikah hin kan in bawmh khawh cemmi hna hi cu thlacamnak te hi a si peng a si cem ko timi te kha si ka van chim duh le si um, i, uh, vei ah atu lio ka tlaihmi te hi van chim ning law uh, Indiana Chin Women Fellowship ah hin secretary in ka tlaih lio te si cun um, MCRC kan ti le Mothers of Chin Relief Committee ah hin uh, vice, vice chairman in ka um. Cucun atu CBC USA ah hin uh, assistant director in ka um le cu atu kan director kha van i dinh lio a si tikah khan Reverend Sui Liang Chorika a Khrihfabu nih an sian ti lo tikah a van i din le keimah nih khan uh, a rian kha cu ka van kemh assistant direct sinak in director rian kha ka van kemh chih I te cun Pathian rian ka ṭuan liomi te cu a si. Le fale pathum Crossbar a hniang cem si cun a lai ah Rosie Bawi Ṭha Par, Sailo Thang an si hna. Kha kha vial khan van si rih phot ko selaw nanmah atu nih khan herh ning in van ka hal te u law ka van chim colh te hnga maw maw ka peh la thla. Si, tuan do i ka vun chim bantuk khan tuzan a dot khatnak bantukin kanmah Rungtlang au thawng nih kan in sawm tikah timcia tein na ra lai ti zumhnak kan ngei. Zei bantuk dah thazaang peknak maw, forhfialnak maw, dangdang te kan rak ngaih ngai. Cu vun chim colh ding khan kan vun in sawm colh ko. Siseh, pakhatnak ah kai hi bantukin nu bu lakah hin hmun ka kip ah hin ka hei ṭuan ve. Cheu nih hin cun Evangelist Pathian rianṭuantu chungkhar an si ko na an nai ngai yi tuk ti khi a ka timi zong hi an um ko na hin kan ram a ngan fah lio caan i a zoh a zoh sawh kho lomi ah kai tel ve. I he tiah ka ti khawhnak lei zawn in kei cu kai kai pe ve bak le khi ka caan hi Si Pathian nih rian ṭha te a ka pek ve le khi Freedom Home Care ah khin full bak in ka ṭuan nain inn in ṭuan khi si. Le aw hi rian ṭha tukmi hna Bawipa nih a ka pekmi hi a herh caan ah ram le miphun ca i hmang ve seh, Pathian ca i hmang ve seh ti ca a si la ti khin ka ruah fawn. Ei cu tikah he tiah miphun le ram caah ka si khawhnak zawn lei in ka hei i pe ve ka ti khawhnak zawn lei te khin le nai cemi kan van tuahmi te zong nan van theih men ko la dah ka ti. Indiana Chin Women Fellowship ICWF nih khan second hand tete lai thil te ṭhing an kan hlutmi a thar zong an kan hlutmi kan zuarmi hi hi kan hmuhmi tein dollar 2000 kha Hakha CDF ca kan van in pek hna. Cucun ra vei ah thongtlami pawl hna ca hna khan kan van phawt hna. Thlantlang CDF zongah thongriat thong thong thongriat hrawng kha tunai te khan Indiana nubu nih khan khitete khan kan kan kut kan van samh ve. A bu tete i nu pawl zong kan rak um cio mi hi nan thazaang zong a si ve bak la tiin ka ruat. Cucun a ṭha tuk hringhran thil ṭha tuah cu ma bak la usi Bawipa duhmi si. I chungkhar zong an ka ti tawn mi cu nu cem a um lo bu in kan va len ah khin chungkhar tling hman khi lo lo kan pa lawng a rak um lio kan len hna ah khin kan i relh lo ngai cu kei cu kai relh lo nu cem in a um lo bu i pa lawng in hngah lio i kan va len mi hna khi um se kan nupa khin thlacam ah khin kan hei kal tawn le cu ahcun pa lawng a rak ummi kan va lenmi le nu a ummi kan va lenmi kha a hnin no khi 50 50 bak in ai dang le cucaah cun atu lio kan ram buainak zong ah hin nu dirhmun in kan i tel ve lo ahcun a rocar taktak ding khi si. Nu nih itu ka ti cu Indiana nu bu zong kha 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 Indiana cu Chin Indiana timi si minung thong 30 le thong thum reng lo umnak Khrihfabu tampi umnak si kan hong hna le bu kip ah kan lut hna le kan i hmu hna lo. Cucaah cun Indiana nu bu hi a dir hau ko ti khan khi 2016 ah khan kan nih kan hong pem le 17 khan kan dir rin a kan dir ṭin al Pathian thawng Bawipa nih thluachuah la kan i timhmi cu kum khat voi khat te lawng kan i pum la i fellowship nak bak ah kan hman la kan ti ko nain COVID a bang si kan ram buai a van i tong thluahmah la khat lawng khan voi khat pum lawng khan a za ti lo le vai ah fan kawl hram kan i thok kha nan ti khawh zat van tho kan ti an van tho le thong 80 hrawng an tho kha an va hi ral ralhrang nih a van lak tikah kha e hi ralzam mi ca herh ṭhan kan ti le atu thil an thil lai thil nan i ei ti lomi voikhat nan i ei cangmi zong kan hlu ko kan ti hna le an sian lomi zong kan hlu mi tampi an um kha ti khan khual kan tlawnnak hmunhma tete tiangin cun Indiana nu thil zuarmi cun hmun dangdang thil zuarmi nu pawl zong nih kan an van kan hlut cio tikah khan kan van zuar le voi ruk kan zuar le thong 60 le ti kan hmuh cu Pathian thawng bak in si cun a kan hlutu vialte le kan cawtu vialte thawng in si kan zuarmi a cawtu an i hlawk cun ram nih ram ca kan hman fawn cun kanmah minung ca le Pathian rian le miphun caah kan a caan kan caan sunglawi kan va pek le thil ṭhahnem kan va tuahmi te kha thluachuah hmuhnak lam kan i hon kha si tikah khan zeitluk in thlami phun ca a hnin hna u ti. Cucaah cun kan hawi le vialte hna a, a, a tlawm in si lo a tam in si lo na ti khawh zat te miphun le ram ca na pekmi kha na chungkhar ca le nangmah ca thluachuah nai ham si ti kha fiang tuk in keimah pumpak zong in ka tuh paoh le thil ṭha ka tuh paoh le thlaici ṭha ka tuh ka caan in siseh ka hmurka ka thinlung ka ruahnak in ka pek paoh ahcun Bawipa thluachuah a ra timi fiang tuk in ka ton tikah hin kan miphun zong nih nu vialte kan herh pa vialte an herh hna mino zong a herh hna cu lio nu hi kan um sawsawh ahcun tu ka biatiring innchungkhur khar a rocarmi kan va len hna pa lawng umnak innchungkhur khar bantuk kha a si a si dingmi kha hninghno tein aw kan ram herh lio caan ah hin nu paohpaoh thazaang kan chuah khawhnak channel cu na thilri zong in si kho na hmurka zong in si kho na thinlung na ruahnak in pa cem kha ram caah na thlauh na pek a caan pek na thlauh le cun thil pek in peknak lei nu nih kan thlauh ah ngah lo cu tu hi bantuk i ṭhumi hna nan nupi le hi kei cu vei ka thangṭhat tuk hna a cheu bang an in bawmh ve mi hna si ti khin ka ruat le cucaah cun nu vialte thazaang pek ka van in duhmi hna cu ti khawh ding thazaang kan neihnak channel ai dang cio a um cio hrimhrim minung a si ve min um lo khawh si lo tu bantuk ram caah i pek lo thla zong cam lo tuah zong tuah lo mi cu minung hmanh khi minung thinlung khi kan keng ma keng lo kan keng ti lo tinak si ko ti tiang khin kei cu ruahnak ka nei le ti cu caah cun nu hna i zuam ko hna si thlacam deuh ko hna si pe ve ko hna si peknak channel nan mah khua cio tampi um atu ah rung operation zong an va ka tampi an va hmuhmi te hna zong hi ti Pathian nih kan miphun thlaw kan chuah a kan zaangfal hika hin hika ram ṭha kan kalter thawngṭha chim zong ka chim tawn mi cu Joseph kha zei ruangah thlak khi Egypt ram ah khan Bawipa nih thluachuah a va hmuhter a ram a rocar tik le a har tikah bawmtu ding ah Bawipa na rak thlah chungmi si cu ve bantukin kan nih Laimi vialte Chinmi vialte Bawipa nih va bu hlawm tein a kan hlawm le Lairam in hika te a kan chiah a kan tonghmi hi cu i tu bantuk har lio caan ah hin an thazaang chuah hna seh tiah Bawipa nih a rak kan chiah chungmi si ti ho paoh kan fian cangmi si nan fiang dih ko la cucaah cun um sawh kho ding kan si hrimhrim lo zan chiar thazaang peknak chimmi relmi le veimi zong hi share kan share te hmanh kan i bawmh pakhat si ve cu ngaih piak cucun tutan kan ram boruak ah hin ti hiti zan chiar vau rong zong siseh rungtlang au thong zong siseh dang dang GTR au thong vialte kan ngeihmi khi tamain kan theihmi khi tinṭan kai bantuk kan si cu nai ngai hi kan ram kong hi tu bantuk in buai hlah usih law kan thei nga lo cucaah cun a kap kip in kan ṭuan khawh hrimhrim ko nu nu vialte zong nih hin ṭang ko hna usih tuzan zong ah tuzan caan ah van pe hrimhrim mi zong Bawipa nih nan thinlung chung rian ṭuan selaw a let za in thluachuah in pe ko hna seh ti kha si ka van chim duh i vaya keimah lawng hi biachimtu ding ka si ko rua ka ti tu zan hi. Ah, si ko si ko si ko nang Si a karlak a thawng than nan duh mi tete na mun kei chu ka chim an dong lo chim ka mang le van ka break ton ko mu chim tam ah cun pal zong um ve cho bia khi ka di pal ton ve ka bakin thinlung chung feeling a pi an van chim ah khin ti feeling a luan tuk kan van chim an bia hna i pal foi te sanan tu bantuk ah hin pakhat le pakhat i ruat thiam hna usih. He ti kan i sawi kan i veimi nih khin tha kan chiatter. Cu pinah kan Laimi miphun khi milungnem miphun le uh, mi thinlung ṭha miphun kan sinak khi melmang kan nalh si. Online he ti mi sawitu, mi ngiartu, comment chia ṭialtu pawl khi thluachuah an hmu bal bak lo cu. Comment chia tuk ṭial mi khi an nun zong sau kho lo. Ka hmuh mi han tam ngai cang. Mah cucu si caah khin thil ṭha hi tuah ko hna usih. Galatiang an program hei pasarih ahcun na tuhmi na zun la timi kha fiang Bible ca chung a tampi a tuhmi zunmi hmurka a chiami thinlung a chiami tuahsernak a chiami tuhmi zunmi tampi Bible ca chung kan hmuh hna. Hi vawlei cung kan nun chung zong kan hmuh hna. Family chung zong kan hmuh hna. Kan nih US kan phaknak thu vei 1998 kum dong ah si cu tu hi kum 20 leng lo pi kan um cang. Kan um chung ah hin ti kan pawngkap ummi hi lungput chiami hna chungkhar an tonmi cun mi hna a herh lo i he khi zei kan ti la mi va va khaneh biachia mu cun cu pinah thinlung a chiami hna lungput nu le pa chungkhar i an ṭhancho ning dirhmun hi fiang tuk in tampi ka hmuhmi hna an um. Cucaah cun kan hmur kan ka kan chimmi hi kan phuan pengmi le kan ṭialmi le kan ruahmi a chiat citciat ahcun na future na hmailei ca ṭihnung tuk. Cucaah cun thil ṭha tuah hi ma duh ma hna hlah usih. Bawipa zong nih a duhmi si, miphun le ram nih a duhmi si, kanmah thluachuah hmuhnak zong si, miphun thluachuah hmuhnak zong si. Cucaah cun atu hin Rungtlang Au Thawng media i a zohtu vialte zong a zoh te dingmi vialte zong nih kan theih dingmi cu hika au thawng chung i kan chimmi bia vialte hi Bawipa nih a theih dih, mipi nih kan theih dih, kan lungput ai hngal dih. Cucaah cun thinlung ṭha ten miphun le ram caah kan si khawh tawk ten ṭuan ciahmah usila Bawipa thluachuah hi i ham hram ko hna usih. Tuzan caan a van thomi le a tho dingmi le a tho cangmi Khrihfabu vialte pumpak vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh ti kha ka van chim duh. Cun nubu lak zongah hin yasel kan tuah caan a pemi nu cun a neihchiah chawva i a kan pemi nu cun zei kan ti le hmurka in thazaang a kan pemi nu hi zei kan ti le minun nuam le thluachuah blessing ai ham mi nu Pathian a ṭihzah tak tak mi thinlung chung a ṭihzah tak mi nu hi 99% cu kan si. Minung cu kan dihlak in kan ṭha thlu lo khoika hmanh ah si ko. Le sin kha kha tikah khan kan tuahser ning in thil a lang timi hi kan hawikom le chung zong in tampi nan hmuh kan hmuh cio mi hi si le thluachuah hi a ham hna usi kan ram a ngan a fah lio ah hin thluachuah kan i hamnak channel te hi dawh Bawipa nih a kan on piak mi si ko hi. Tuzan caan a pe dingmi vialte le a pe lai dingmi vialte zong thluachuah tam deuh nai ham paoh le tam deuh na hmu ve ko la, tlawm deuh kan i ham le tlawm deuh kan hmu ve ko la cu kan Bible zong nih a chimmi si caah hi te hin a voi khatnak ah cun peknak lei thluachuah van i hamnak kong te kha tikhan van sari phot sela chim dingmi hna nan neih cun van chim ko le tikhan ka van pe ṭhan te la mu. Siseh, ku sai lo nu kan i lawm. Bia hi kan chim tikah hleng ko hleng ko tein chim hi a herh tiah keimah zong nih ka pom ve mi si e. Bia kan chim tik i ralṭha lo kan chim ahcun kan chim duhmi kan khen lo ahcun kan chim i a dongh tik zong ah khan a ngaitu zong an vaivuan ti khan kei ka ruah ve i. Culawng si loin Pathian bia zong kan hmuhmi cu Pathian bia cu vainam kat nih har bantuk in harmi si hleng lakan ruh le hlik tiang a cheu khawh ti. Cucu biadik a si ruang a si i tuzan caan zong ah kan chimmi kan chim ciami siseh kan chim lai dingmi ah siseh biadik cu a kha nangmah keimah kan hna aa tlum lo kho men aa tlum lomi kha hlonh colh hlah rak kan charpiak la ruat ṭhan hna usih. Bia khi an chim cangka in kan i piang kho tawn lo i cun a sullam zong hi theih a har ngaimi si. Pathian bia lawng si lo mifim tam deuh nih bia an chim tikah biathuk an chim ahcun tuan ah kan tlai kho tawn hna lo. Cucaah cun an i menh tuk rua i biachim awk an ngei tung ko rua i an duh pawn an chim ti phun hna i kan um sual ahcun tlangaunak tete kan zohmi khi sullam ngei loin popular sawhsawh men mi view ah ka va tel ve sawh men kan si sual lai ca khan tuzan ah kan si khawh chung an sullam ngei tein ngai hna usih ti zong kha vun chim chap kan vun duh i siseh ka han kan lasa remmi zong welcome back te kan i lawm i warm up phun in kan vun kal lai i tuzan mipi hna sin le kan ralkap hna sinah zei bantuk hla dawh hla ṭha dah sakpiak na kan timtuah mi um fungkhatnak sa ding in kan vun in sawm. Oh, ka lawm. Keimah zong caan saupi ka ṭhu kho ti lo i tuzan caan zong ah ka ṭhut kho caah ka lawm i cun ka nu Sailo nu zong kan telpi caah lungnuamhnak tampi ka ngei timi kha vun chim ka duh. Tu ka sak timi cu sersiam caan a cu timi si la. Zing ciciar tupi hmang tang ne fing tlang ah rimhmui par dawh hna en tawnnak. zawn ah le certi put ti fim din zawn ah khin maw lungdi riam tuk tawn lai. Sihmanhseh tu ah hin cun thetse ram car ko kan hluan nunnak caah khim le khat in ti hman kan hmu kho ti lo. Cer an ko tiva an reu tu le hmawng an ṭian dih cang. Lairam dawhte in sersiam caan a cu cang lo maw hawi dawt. Ramsa phun an rak tlunnak kan Lairam dawhte vanva aw phunkip ngaihchim cawk lo kan ram. Nim cicia hmawngpi tangah nga phun zakip tiva luan thong nih doral nian ko an hluan. Sihmanhseh tu ah hin cun thetse ram car ko kan hluan nunnak caah khim le khat in ti hman kan hmu kho ti lo. Cer an ko tiva an reu tu le hmawng an ṭian dih cang. Lairam dawhte in sersiam caan a cu cang lo maw hawi dawt. Laimi nih an rak sunsak rak tlaihchan tukmi kan pupa chimhlei kan ram dawhte hi umpi tlak sunsak awk tlak si ti rua lo mu. Kan phul hme chunnak va phual man zong au cang. Sihmanhseh tu ah hin cun thetse ram car ko kan hluan nunnak caah khim le khat in ti hman kan hmu kho ti lo. Cer an ko tiva an reu tu le hmawng an ṭian dih cang. Lairam dawhte in sersiam caan a cu cang lo maw hawi dawt. Sihmanhseh tu ah hin cun thetse ram car ko kan hluan nunnak caah khim le khat in ti hman kan hmu kho ti lo. Cer an ko tiva an reu tu le hmawng an ṭian dih cang. Lairam dawhte in sersiam caan a cu cang lo maw hawi dawt. Ka lawm. Rami, an i lawm tuk. Zan caan zongah na aw le na zai hmang in ram le miphun caah na van hman ṭhan caah kan i lawm i Bawipa nih na aw le na zai Bawipa nih in hmang chin seh. Sianginn na kainak zong a hlawhtlinnak Bawipa nih in pe ko seh ti kha rungtlang au thawng kan thlacamnak si. Siseh, biachimnak le kan vun kal hlan te ah khan kan hnu lei cawn ning an i zan kan au zan ah khan tangka nan rak thawhmi kha kan cazin kan vun check kan vun hmu deuh sual i rak kan ngaithiam law pahnih kan vun in hrelh sualmi hna um i mah te kha tuzan ah update kan rak tuah ṭhan duhmi a si. I September ni ruk Friday zan i kan rak au lio ah khan Tumthluai dollar 50, Sang Ṭial Lian dollar 40 nan rak sanhmi te kha tlamtling tein kan hmuh. Kan i lawm tuk. Nan rian kawlhawlnak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh ti kha lunglawmnak zapei vun langhter hna usih kan zaten. Lawm tuk i tuzan zongah kan chim lengmang. Kan aw ṭhat ruangah si lo i kan rak au lengmang mi hi ral kan do rih ko hi. Ngol awk ṭha lo hi. Nu lei kiar awk ṭha lo hi. Chin miphun, Lai miphun, zeidah nan tuah? Nu kan si ah, pa kan si ah tiah tuzan han kan kan special guest speaker zong nih a rak chim cang bantukin kan biapi taktak mi si. Phundang ruat lo in tahchunhnak pakhat vun lau si lo vun chim si ti ka duhmi cu mah Friday zan kan au zan ah khan kan view a tlawm ngai. I kan view a tlawmmi kha zei ruang na si hnga tiah hlathlainak kan vun tuah tikah khan kan ngaih vun chia ngaingai. Cu zeidah si hnga kanmah lei in kan i palh sual hma ti kan vun ti khan kan paral tha ongla aa thong zan kha rak si ceng kan rak thei lo. Rak si kan vun hlat tikah cun ongla kha ṭia khan rak si ko kha. Ongla zoh zong cu taksa nih a duh. Nan duh ve kan duh ve ko sihmanhsehlaw zeidah a biapi deuh? Zeidah a biapi cem deuh tu hi kan tuah awk si lo ma timi te kha kan vun highlight duhmi cu si. Tuzan tan zongah zei bantuk program dang um ma cu kan thei lo. Vauruang nan zoh zoh ding si. Chinlung media nan zoh ding si, Rungtlang au thawng nan zoh ding si. Zeihmanh a si lo mipi boxing thongh luklak nak cu zaangfahnak tein vun kan show piak deuh ko ulaw ti kha kan duh ko hnga. Upatnak kan vun sawm hna. E siseh pukep kha caan kan vun pek ta ve lai i zei bantuk dah tuzan ah kan ka u sau le nu cun rungtlang au thawng in maw lunglawmhnak bia maw zei bantuk maw cun biahalnak ding dangdang hna na ngei ve lai ti zumhnak ka ngei i pukep kha caan kan vun pek ta lai. Si. Tuzan caan ah Rungtlang au thawng ah kan vun to kho ṭhan. Caan ṭha a kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Amen. Tuzan caan hi sunglawi tuk mi si. Kan caan hi zei bantuk caan dah a si timi hi Sailo nu zong nih a hun chim cang i tulio kan caan hi zei bantuk caan dah si timi hi kan zapi tein kan vun i fiang. Cu chungah kan i fiang ko nain duh paoh kan ti le cu duh paoh in khuasami hi kan tampi rih. Cu duh paoh ka timi cu zeitin dah si ti cun khua hi kan ruat setset lo, khuaruah setset lo hin a ṭhu diarmi minung hi tampi kan um. I hihi tulio caan hi khuaruah loin ṭhut caan, diar caan, umkal caan hi a si rua lo timi hi vun chim ka duh i e mah te cu ka vun chimmi kha vun si selaw cucaah cun dawtmi u le nau hna tulio caan hi khua ruah caan si. Biatak tein pakhat cio nih kan ram le kan miphun caah hin khua hi kan ruah caan si, kan ruah a herh. Cun thazaang kan chuah caan si ti kha vun chim ka duhmi si. E lunglawmhnak ah tuzan caan ah kahin Sailo nu siseh, Remi siseh, Phung siseh, tuzan caan Rungtlang au thawng ah nan vun kan telpi, nan vun kan ṭhutpi, kan hna ngam, kan lungtho, cu lawng si loin kan i lawm tuk timi kha vun bet chap ka duhmi si. Pathian nih nan rianṭuannak cio cungah thluachuahnak tampi in pe ko hna seh ti kha vun chim ka duhmi si. Hi tuzan caan hi Sailo nu khat hnu deuh ah bia kha vun hal te si selaw keimah nih ka duhmi te pakhat te tawi pacak tein ka vun chim lai i tuzan caan ah vun chim ka duhmi cu NA support team nih le Hakha CDF nih kan i tinhmi cu zeidah si ti ahcun rung operation si. Tukum chungah kan tei lai rung operation timi hi a biapi bik in tu lio ah kan kalpi cuahmah mi si. Kan a fawinak cun kan thlokpa chung in kan kalpi lio si. Hi cu he pehtlai in tu lio ah hi bantuk kan kalpi lio caan ah cu he pehtlai in chim ka duhmi cu Media hi nan i ralrin hau timi hi tuzan caan ah vun chim ka duhmi si. Media hi nan duh paoh in nanmah le nan phaisa hmuhnak caah nan duh paoh in bia hi nan chim lo ṭha. Cun kan CDF zong siseh, cun NA support team zong siseh, a phun nan duh paoh in nan kan ti lo hi a ṭha nan caah. Nan duh paoh in ca zong hi nan ṭial lo i nan duh paoh in comment zong hi nan tuah lo ahhin nan caah a ṭha timi hi chim ka duhmi si. A ruang cu kanmah theng ti lo khan nan duh ah phaisa cu va kawl ko, a poi lo. Halkha CDF ṭhi loin Halkha mipi Thantlang mipi ṭhi loin phaisa kha nan thiamnak in kawl ko u, zeihmanh kan in ti hna lo. Asinain tulio ral an donak, an ṭhut an dirnak le cun i timhtuahnak te hna hi nan duh paoh in ca hi nan ṭial ding si lo. Zeiruang ah ti cun mah bantuk ca nan ṭialmi nih hin mipi vialte lung hi a hrawh peng. Mipi hi thazaang a chuahmi zong hi thazaang tam tuk a zortertu hi media mifim kan unau pawl hi nan si. Mah cah cun mah bantuk hi cu i ralring u. Ca ṭial nan duh cun thazaang peknak le forhfialnak le kan ram kan tei khawh nakhnga hi nan thiam i nan duh ahcun mah bantuk tu kha rak ṭial deuh u ti hi chim ka duhmi si. Atu ah rung operation Halkha fawinak cun kan chim lai. Halkha mipi vialte media sawsawh nih ca an ṭialmi le an chim an relmi hi pakhat hmanh zum hna hlah. An phaisa hmuhnak si. Nan ral zong chia hlah u. Dai tein um ko u. Kan CDF le kan ralkap pawl nih a za cang an in ti hna kha a za te lai i ṭhutdirnak, umkalnak, zeizong vialte an in chim te hna lai. Mah ca khan nan lung hrimhrim kha awṭawm hlah seh ti ka duhmi si. Nan um ning tein um u, a ṭha dih. Kan vanchiat si kan nunnak liam le ram le miphun caah si cio ko seh. Kanmah lawng, kan ralkap lawng liam hlei ding zong si lo, kan i khat dih. Minung ciocio kan si dih. Ram le miphun a dirpimi ciocio kan si dih. Ram chungah khua sami kan si dih. Kan i khat dih. Cucaah cun Halkha a ummi dawtmi u le nau hna Halkha kha zeitik hmanh ah zamtak bak hlah u. Media nih an in tlerhnak sawsawh hna khan zamtak bak hlah u. Rak um u. Nanmah tu kha rak i ready u. Ral do ding in. Rung operation an luh tikah khan zeitindah ral do hi kan bawmh hna lai ti tu kha ready tein rak kan um piak u. Kan ralkap pawl nih an in chim te ko hna lai. Ṭhutdir ning, umkal ning, a fak a din an in chim te hna lai. Mah tu kha zulh khawh rak i zuam u. Tuzan caan ah biacah bak ka duhmi cu ka chimmi vialte kha a si. I bia kaan cah hna. Keimah nih bia kaan cahmi hna hi ka fim tuk ruang le ka thiam tuk ruang zongah a si hlei lo. Zei ruangah ti cun ram le miphun le kan chuahnak kan Halkha kan dawt tuk ve ca khan ka chimmi si. Cucaah cun ralring te tu khan um u, timhtuahnak kha ngei ve u. Heh tiah atu rung operation timhtuahnak kan ngeih bantuk hin heh tiah innchung khorkhar umkalnak ṭhutdirnak ṭha tein rak i timtuah u. Ka chim cang kha meithal zong thalphiar zun hnih, thalpak zun hnih, zun khat cio rak i cawk dih u. Ka timi si kha rak i ralring u. Nan do deng cang hi. CDF lawng hi ral an do lai lo hi. Nanmah zong nan do lai hi. Nanmah zong kan CDF lawng te nan si dih. Dawtmi u le nau hna, nanmah kha kan in bochan ko hna hi rungtlang laknak dingah. Nan biapi bakmi cu CDF tluk bakin Halkha mipi kha nan biapi timi kha tuzan caan hin vun chim ka duhmi si. Media nih ca an ṭialmi kha a rel zong va rel duh hlah. A zoh zong zoh hlah. Delete dih. A herh lo le herh lo catial hmangmi kha delete dih zoh duh hlah lungthin lam fak. Kei media ka zoh duh lo hi. Vauruang le Rungtlang au thawng le hi bantuk an chimmi lawnglawng hi ka zoh hi. Khi bantuk lawnglawng khi kei cu media ka zohmi si. Awng hlah te pawl lap an thlami hmanh hi media pawl hmanh hi zoh ka zuam lo tu lio cun. Mah bantuk khi si kei ka kal ning cu. Zei ruang ah ti cun a herhmi kan ram le miphun caah a herhmi tu khi tu lio ahcun kei ka kalpi bikmi si. A dang pakhat hmanh kalpi ka zuammi um lo tu lio ahcun. Ram le miphun caah hin biatak te hin ṭan la cio hna usih law pumpak cio nih ṭan kan lak a si si ahcun kan ram hi cu a rau bak lo kan thlen timi kha fiang tein aa thei. Khuazei khua, khuazei sang, khuazei peng le tlang nanmah le nan umnak cio bakin nan CDF le CNA ralkap vialte nan support cio hna i biatak te i an ṭhawn a si si ahcun miphun teinak cu mah bantuk kha si ko. Ralkap teinak cu mah bantuk kha si ko. Zeihmanh khi a si lo. Mipi nih ṭanpimi hna ralkap hi an sung kho lo. Pathian nih thluachuah pekmi hna an si cu. An sung kho lo cu. A ṭantu hi kan ṭan i thazaang tu hi kan lak a biapi taktakmi si. Atu zongah Thantlang tilim operation ah an i tong. Thantlang mipi hna Thantlang peng vialte ṭang u atu lio hi ṭan caan si hi. Ṭang bak u thazaang chuah u. La zok usih Pathian nih a kan umpi lai. Paikuar khat ralhrang lak hi a har tuk lo hi mipi kan ṭan ahcun. Asinain mipi kan ṭan lo cun paikuar khat minung 30 40 50 60 a ummi lak hi a har bak hi an kuan le an zen ṭha tuk hi annih cu. Kengkip min bawmtu an ngeih caah. Asinain cucu zeidah ka chim duh ti cun mipi thazaang biatak te i kan chuah cun kha hna kha an luat bak lo timi kha tuzan caan ah hin vun chim ka duhmi si. Mipi vun forhfial ka duhmi cu Thantlang, Halkha, cun kan Lairam mipi vialte hna ṭang hna usih. Thazaang chuah hna usih. Kan domi hi ral hi i khat seh. Kan tukmi ral hi i khat dih seh. Kan duh lomi hi tei zuzuk usih. Cu hnu ah ṭha tein biaruahnak a chuak te ko lai. Cucaah cun kan duhmi ral tu hi kan zapi tein tei zokzok usih ti hi mipi hna sinah thazaang vun pek le vun chim ka duhmi si. Sau nawn ka vun chim i fung ka lawm. Kha caan ka vun in pek ṭhan. Siseh, kan i lawm tuk kha. Lungthin tak tein na vun kan chim piak kan i lawm tak khi si. I tu cu speaker kan vun sawm i amah zong caan ngaih tuk lo ca khan amah lei khan caan kha tam deuh kan kalpi lai i ka hin siapeng zong na rak lut kho ṭhan kan i lawm. I siseh, ku sai lo nu kha na rak i timhmi hlan ah pakhat caan zong na ngaih tuk ve lo ca khan pahra le cheu tiang lawng hi caan a ngei i a rak kan chuah tak te lai i mipi zong nih phundang ruat lo khan a tangmi tu ah khan biaruahnak kan ngei te hna lai i pu sa lo nu kha atu hi meeting pakhat kha a vun post post a tuah chung i a rak kan thut mi si i cu vial sia khan cun piang ko lai dah i atu kha theihternak na vun tuahmi ah khan CBC USA nubu assistant director tiah na vun chim i Tuzan ah na kan chim khawh lai tiah kanmah Rungtlang Au Thawng zong nih kan vun ruah khawhmi cu atu hi CBC USA nubu Sunday hi a vun phan deng rua tiah kan ruah i he pehtlai in CBC USA nubu nih kum fatin te nan tuahmi a si ko nain na lai in tu kum ah hin cun phundang deuh tein nan kalpi chihmi a um lai tiah kan hnabeisei mipi nih. Cucu hna zong cu tuzan ah Rungtlang Au Thawng hmang in na vun kan chimhnak lai kha a tawi a sau ti loin nangmah nih dusa te step by step te rak kan chim piak ko. Zeidah a hlei hluak do in phundang do nan kalpi lai ti khan cun na vun tlaih khawh dih lai ti a zumhnak ka ngei i atu cun nangmah he CBC USA nubu atu ra lai dingmi nan tuah dingmi he pehtlai in tling tein na vun kan chimhnak lai na caan nangmah kha caan kan vun pek ṭhan siseh ka lawm. Siseh kai lawm tuk se Pu Henry zong van lut kho. I CCBCSA nu bu kong kha ka chim hlan ah a dangdang tete zong kha van ke van chim ta ka duhmi te a um le te rung operation he nai ah khan kan Khrihfabu CEBC ah khan an nan rak ra le kan i tong hna. Nan thil tuahmi tete nan kan piah tikah khan ka lungtling kho tuk. Kan ruah ning leng in nan rak advance i khi nan thil tongthammi drone te hna zong a dangdang zong a zia hi hi an rak men ṭung lo a ben ah zakhat man kan hlutmi khi zahnih man ah pei an siamser khawh hi ti khi fiang tein nan tuahsermi le nan thil tuahmi nan rak ṭhancho ning kha ka ruah ning leng taktak khi si tikah khin nan cung zong ah kai lawm tuk. American lei in khuadang dang in ramthumnak in siseh ramchung in siseh biatak te i ṭan nan lak cionak thawng in a si ti kha le Pathian thawng in a si i kan hnul i tu kan background i ummi hi Rungtlang pi cu a si a si a si i kan no lio deuh ah khin oh tanghra khi Hakha ka rak cawng ve atu ka pu khui sakhui te sinak in ka rak um le Rungtlang khi a hninghno ngai cu lio ah cun kanmah tanghra cawn lio maw hninghno tuk atu nai hrawng nan lakmi si ṭheo la ralkap tidil khi rak um le kan lan khi zingcher lan khi lan siaunak khan kan rak hman tawn le ralkap nih khin hei kan uk peng i hmunhma ṭha pipi zong an va lak i te te hin tu le bang cu mi thahnak hmun lipi van kahnak hmun ah a canmi ka hmuh te kan ka thinlung hi a fak kho taktak si. Cu lio ah rung operation team pawl nih biatak tein nan ṭan laknak hmanthlak le video tein nan kan piahmi ka hmuh tikah khan ah hihi ah bai ah fak deuh in ṭan pei ṭanpi pei in hau hiti khi fiang tuk in ka hmuh. Ṭang chin ko u kan ka hei nan hnulei nu le pawl hna nih cun thlacamnak in kan in bawmh peng hna la. Vaya tuzan zong kan fanu le tete zong hi mino hi tutan ah hin kan kan uh ṭanh ngai hna kan uh ṭanh ngai hna le mino nih hin miphun dawtnak an nei ning he tlawm tuk kan ti tuzan ah Remy zong bantuk te na caan na pek mi hi khi kan ram hna van ṭha selaw vaya rung operation in bo thu man in pek ve hau la a bo nak man khan zeitluk in dah rian sunglawi na ṭuan timi te kha kan fanu le tete nih mu e tete nangmah bantuk te tampi nei u selaw a ṭhat tuk lai ning hi aw nan pa le nan nu le pawl khi zeilo middle age nak cunglei nih lawng nih do biatak ten kan ṭan ti deuh hi si hi aw tu lio kan boruak ah hin mino tete biatak ten van i funtom hrim hrim ko tik a khe mino pawl zong van forhfial kha ka duh hna. Cun tunai ah Momoi pa nih chim bantuk khan atu lio media hin zoh dingmi media um ve, rel lo ding media um ve, ngaih lo ding le vei bak lo ding negative ziong le khi a si lo tuk mi thawng thanmi media ha tam ngai ngai. Mi a facts a khong hmang riam a he timi thua tu pawl mu tampi keimah zong a ka ti tu pawl khi ka theih ko hna cu ka theih ko hna tha tein ka hlat i ka theihmi pahnih cu an um. Asinain vei khi an an life ai dawh lem lo an an life vi khi ti ni kum kum thum lio hrawng kum hnih lio hrawng a rak ka timi pawl tu lio an dirhmun ka zoh ah khin a cheu cu a nunnak a khi a kan liamtak cangmi zong an nunnak tiang zong khin thinlung a ṭhat lo tuk le an sual tuk ah khan cun khi zei kan ti la an life khi a tluang hrimhrim lo le cucaah cun media he ti a si lo ning i ṭhuat le puh le vei hi challenge vei pawl kha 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 vei zoh ding zong kan i ralrin thiam cu hau ve a hau taktak le atu tira ka chim cang kha media hin atu kan ram kan van tonmi hin tamain kan cawn si thil sining tampi kan i chap hna khatlei ka ṭhat lei lak ah cun aw miphun ah kan lung a fiang le kan lung a pem hna tam deuh media ṭha kan ngeih ah hin cun mu cu cu lio ah vei ah atu lio cu media warranty le media a ṭhawn i a ṭhat i a chim ning a thiam ahcun thil tei khawhnak zong hi tampi tu ram Israel kong te hna zong in te Palestine te hna an bei zong kan pawngkap Rohingya te pawl zong kha media a ṭhawng leimi paoh nih khin vei khi mi thinlung khan lak deuh i teinak khi leikap kha hoih deuh bantuk khi a lo. Cucaah cun kan ṭhawn ve bak ko ti thazaang pek ka van in duh hna. Hiti bantuk tete in rung operation zong hi tete nan van ti lengmang mi hi a ṭha tuk. Bia ṭha ṭha advan deuh in Mirang holh zong in Lai holh zong Mizo holh zong in Kawl holh zong in chawh khawh i zuam hna usih timi te hi van forhfial zong kan duh hna. Cucu mino nanmah nih nan kan tipi hau. Le si vai ah rung operation cu nan drone ka hmuh hrimhrim khan vai ah ka thazaang hi tlung tuk hringhran kan tei ko la ani le caan tu hi zeitik ah thlasi te la ti Bawipa nih theihmi si le ti Bawipa nih a kan umpi la le kan tei hrimhrim ko la hi lio caan ah khuachung lei zong in ready tein um ve ding step rak lak ve ding kha cu kanmah ṭawan si tunai maw Bawipa chimmi te kha ka van belh duh le cun CBCUSA nu bu lei kong khan van kal ning law ra lai ding mi Sunday 15 September 15 ni nu bu Sunday se kum chiar hin September a zarh thumnak hi Nubu Sunday CBCUSA Nubu Sunday si peng kan thawhlawm vialte hi Nubu sinah Central Nubu sinah a kal i cucu a herh ning hin kan hman peng. CBCUSA Nubu nih hin kum khat ah hin dollar ting thum hrawng hi budget kan neih ve le Atu kan ram a buai chungah hin dollar hin ting thum lengkai pi hi kan miphun le kan ram caah hin kan hman ve. Cucu Bawipa thluachuah a si. Nu hna kut in mu kha vialte kan van hmuhmi zong kha an a cheu nih cun ee miphun le ram ca an hman tuk. Mizoram lei ralzaam le Mizoram lei bawmhnak zong ah an hman tuk. Kawlram i raltu mi ca an hman tuk. Motorcycle le motor an cawk piak hna. Eidin ding khi Chinland Council ca an pek le ti a kan ṭaihkhaihmi zong khi kan thangchiatmi zong an um. Asinain ti atu cu Satan puarpennak Satan nih a hmanmi Min Aung Hlaing ral kha Satan mi hman pawl kha kan dohṭimi hna kha si le kannih nih cun raldotu pawl raldomi refugee IDP camp i ummi harsa zualmi vialte ca le zeitin thla kan miphun le kan ram hi thazaang a phunphun a kap kip in thazaang kan i pek la tiah CBC USA nubu nih cun a si khawhnak zawn lei paoh in ṭan kan rak la peng ve ko timi te kha si ka van chim duh le tu Sunday zong ah hin thawhlawm tete kha punghmannak tam in rak kan thawh piak cio u law cun kan hlaremh mi tete hrimhrim hi hika hin chuah awk ṭha selaw cun van kan chuah piak ul ka duh ngai hna hin van kuat hna la la vai vai ah kan ram ca hrimhrim ah khin ta nai nu bu pawl nih kan remhmi hrimhrim kha Song of the Year hmanh ah thim awk tlak ti khan capo biatak bantukin ka hei ti le miphun le ram ca Phun Lian Cung nih a rak kan phuahpiak mi si le khatluk khan miphun le ram ca hin kan CBCUSA nu bu lei zong hi kan kan fiang ve kan ṭuan ve ko kan i timlam ve ko cun cu lawng si loin rual upa zohkhenhnak zong hi Indiana khualipi ah hin nei te usih ti khi kan hei duh mi kan khi saduhthah a um. Cu te ca zong ah cun eh tiah lucky ticket tete zong khin kan zuar le ti khin a lam kip hin kan miphun caah rian kan ṭuan ve timi te kha si ka van chim duh. Cucun CBCUSA nubu lei cun cu vial cu siseh Sunday zong nuam tein rak hmang cio u. Kan nubu konglam tawite chimnak le piahnak zong kha an rak nei cio te la le nan thawhlawm te kha Pathian ram kauhnak ca le miphun le ram ca a kal te la timi te kha si ka van chim duh le cun Indiana nubu hi a ra lai dingmi September ni 29 ah hin yasel zong kan nei la cun pumhnak zong kan nei la le Ilinary kha Ilinary kha speaker ah kan sawm Indianapolis i CBCC Reverend Saifung te Khrihfabu ah khin pumhnak a um te la le cu cun rak Indiana ummi paohpaoh rak ra cio ding in kan hmuhmi cu tunai atiri ka chim bantuk khan ka rung operation ca zongah naite thong hnih kan van in kuat ve hna. Dang dang ah naite bak ah khan thong kua hrawng kha ram le miphun caah Indiana Chin Women Fellowship nih khan kan van hman ve lai. Cu zong ah cun second hand Lai thil second hand zong sila a thar zong kan zuarmi zong itu kanmah Cross Academy ah khin zuarnak um te lai le cun caw tu zong tampi rak ra u. A hlu dingmi zong kan in sawm rih na. Nai ah Van Ceu Hu nu le Van Ceu Hu nu zong nih khan Des Moines lei khan a van kan kuat le thil ṭha ṭha tampi cun Indiana dawr nei pawl le hmun dang Detroit nubu pawl vialte la kan pawngkap i ummi Bowling Green te hna an van kan hlut tung tikah khan tampi thil ṭha thil thar kan nei le rak kan caw te cu vialte cu miphun le ram caah a kal te la timi te zong kha si ka van chim duh. Le cucun CBC USA nubu le khan van kir ning law kan miphun le kan ram hi bantuk a tuar mi le hitu kan nganfah lio ah hin nu hna tampi zong depression ngahmi tampi an um. Lungzawtnak maw damlonak phunphun tuarmi an um. Pa zong ai hliammi zong tampi tu lio an um ti kha kan theih cio mi si. Khakha a hmun te zong in va zoh le va hnemh hna le nu hna vialte zong vai tonnak kha Aizawl, Lawngtlai, Farkawn tikhan kan tuah hnik. Le November thla khin kan tlung te la le minung pahlei khat le kan GS le nupi tiin kan tlung te hna la le cuticun khika lei ah kan mizaw tete zong kan va zoh hna la. A herh ning in a herhnak hmun tete ah kan va kal te la le September ni 12 ah kan tlung te hna la nu bu kha. Cu tikah cun hika kan nu le hawi le vialte zong nih cuka hmun ah khaka hmun ah bawmh ka duh ko timi zong van kuat khawh kan si te la timi te kha si ka van chim duh i cu zong cu zeitluk in dah CBC USA nubu nih hin kan miphun le kan ram caah hin Pathian bia in siseh, a ṭamhalmi caah siseh, kan fighter pawl caah siseh, thla kan cam le kan thinlung kan pek timi te kha hika hin a kan zohtu vialte le hi nan hmaika zong ah hin van langhter ka duh. Cucaah cun thlacam piak zong kan hau, ruahnak thar, idea thar zong kan hau, a herhnak hmun herh zualmi tete cu te hin halnak tete um ah hin cun kan van bawmh ko hna tawn in. Cucaah cun thla nan kan campiak cio lai. Kanmah zong ralṭha tein Pathian ram kauhnak ca le miphun caah kan dir ve ko timi te kha van chim ka duh le si. Vei ah hin hla pakhat te Phun Lian Cung nih a ka phuahpiakmi te um le ralhrang puarpennak mangbang lo lan seh tiin kan ram leng le val ṭha hna thingpar va bang e fingtlang nan cul maw ram ṭil van rial ruah lakah lungkam lo Chin ralkap hna hruang bangin dir dir ko law timi hla te zong hi a ka phuah piak le cu ze tu cu te zong cu a rauh hlan ah hin record ka van i tuah la le recording bai ah upalei sang hmanh siu si law miphun le ram kan dawtnak kan feeling te kha hla zong in bia zong in hi ti hin kan langh kan phuan hi a ṭhami si ti ka ruah caah hin se rauhhlan zong ah cu te zong cu a van chuak te la timi te kha zong kha ka van chim duh. Kan in dirpi hna nan tha chia hlah u. Tuzan caan a ṭhumi nan nih zong nanmah pumpak cu va siseh nan nupi le zong upatnak kan pek hna, nan fale nan chungkhar le zong cungah kan i lawm tuk te kha se ka van chim khawh tawk si rih phot selaw. Siseh, Pu Sailo nu kan i lawm. Herhnak taktak he kan in halmi nak tam deuh in kau deuh in na vun chim khawh i kan i lawm taktak ka si. Tunai i tang dollar 2000 na rak kan hlut timi zong kha tuan deuh pi cu si lo, a sau rih lo, tlamtling tein kan rak hmuh ko, mipi sin ah thawngthanhnak zong kan rak tuah ko, kan i lawm taktak. Atu i kan vun chimmi dollar 2000 chung i aa rak i telmi, a kut a rak sammi, a tlawm a tam kan ti lo. Nan zate zongah kan i lawm. I nanmah le nan rian ṭuannak nan kawlhawlnak cio ah Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh ti zong kha vun chim kan vun duh i update ah kan vun kal ṭhan lai i Pu Henry zong kha caan ka vun kalpi rih ko lai i ka hin Pu Pu Nuai Nuai Update kan vun tuah lai. Tuan deuh kan rak chim bantuk in kan tlangtar. 2024 cu raltei kum. Cu lawng hlah. Rung operation ni kan budget kan suaimi cu 1 million kan ti i cucu 1 million cu zeizat dah a chuak timi cu atu i update kan tuahmi zong nih hin tampi a rak langhter lai. Tampi cu chuak cang natein kan i timhmi kha kan phak khawh lawnglawng ah teinak kan timi a tak khan a tlin khawhnak ding caah khan update ka vun tuah lai. Mi A Baptist Church Texas nih dollar 20,000 bawmhnak check in nan rak ṭialmi kha kanmah sinah phan cang tlukin kan cohlan kan i lawm taktak. Hi kan zaten kut vun bek ta hna usih. Hi nan check kha nan rak ṭial cang, nan kuat cang. Natein check in a kalmi si ca on the way si. A phan cia si ko kan i lawm taktak. Nan Khrihfabu nan zate pastor in siseh a member a hme bik tiang Pathian a rian nan ṭuanmi hi kap khat lawng silo kap hnih nan ṭuan timi kan hmuh caah kan i lawm taktak. Pathian a dawmi dawtnak a thei taktakmi cun ram le miphun dawt lo nan um kho lo timi hi a fiang ngaingai ka ti kei cu. Cucaah Pathian a daw taktakmi Pathian dawtnak thei takmi nih hin Pathian i a sermi ciocio ram le miphun dawt lo in an um kho lo timi zong hi tuzaan ah vun chap kan vun duh i update kan vun peh lai i tu hi tam nawn vun si lai i Ku sai lo nu zong kha live chungpi sa ko na ten te track kha vun har lai cha khan nangmah khan na caan kha vun i zoh ko law ana di cheu kan ngei rih na di cheu kan ngei rih i minute 10 hrawng over zong khan va over te lai i kai hin sia Henry zong nih zeidah an hal te lai ti si update ka tuah dih khan um hla kan vun sa lai Cun Henry caan ka vun chanh lai i cuticun Sir Henry nih amah nih a vun kalpi te lai. Update hi tuzan pumpak in a rak thawhmi tu tiang ah pahnih nan um kan i lawm taktak khi si. Phun Lian kan unau kan kawipa si lai tiah ka ruah. Amah hi Seattle khuasa mi si. Phun Lian Hakha khualun dollar 100 na rak rawn mi tlamtling te kan hmuh. Cunin Biak Lian a ti i Pukep Biak Lian cu a hnu lei ah zei nih dawi lai cu Biak Lian kan vun ti ahcun Lunghnam si ko lai. Ah, Lunghnam, Biak Lian Lunghnam. Hi kan naupa hi a fel bak a zan fatin a hrelh bak lo kan thut fatin comment zong in tha kan pek. Ah, chawva zong in a kan pek i kan i lawm taktak si. I a dang nan pekmi kha a sunglawi lo ka ti lo. Ani hi a sunglawi khun. I Pathian zong nih hin a mi falai bantuk in a dawtmi hna hi a dawt khunmi hna in um ve ko rua tiah kan ruah i te. Ram le miphun caah dawt ciocio mi si ko hmanh ah caan a pe domi le chawva a pe domi hi cu dawt khun cu an si ko lai. Thleidan cu a si lo. Cucaah cun hi nak hin nan kut sam chim ko hna usih. Nan cungah kan i lawm timi zong kha vun chim kan duh. Cun atu i rung Operation Crusade kalnak in hmuhmi kha tlangpi in tawifiannak in vun thanh khawh kan vun i zuam lai. Team Missouri kan ti i mi hi kan unau hna hi kan hnulei zong a tlang a rak kan aupi cang i kan rak chanh ciami kha remind bantuk vun thanh ṭhan kha si lai i Um, Missouri team, Team Missouri nih dollar 85,500 na kan pekmi cungah kan i lawm. Cun Team Salas Salt Lake City in dollar 56,900 na kan pek ciami cungah kan i lawm. Cun Dallas Sorry, ka van i palh. Cun in a tangah USA Cinkhua hrinsor in dollar 10,190 nan rak pek ciami cungah kan i lawm. Cun Cinkhua Australia in tlangau zan in nan rak thawhmi dollar 50,000 le sorry 5,150 tlamtling tein na rak kan kuat cang nan kuat cangmi cungah kan i lawm. Cun USA rimte nih dollar 2,500 nan thawhmi ciami cungah kan i lawm. Lunghnam nih nan rak thawhmi 3,500 nan cungah kan i lawm tuk. Cun Beute khua in 5,500 nan rak pek cia cungmi cungah kan i lawm. Cu lawng si loin Bualtak khua hrinsor in dollar 15,350 nan rak pekmi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ti zong kha vun chim kan duh. Cu ṭhiamṭhiam bantukin Khrihfabu in kan vun kal ṭhan lai i Emmanuel Chin Baptist Church Texas in dollar 3,000 nan pekmi cungah kan i lawm. Chin, Chin Evangelical. Baptist Church Indiana in dollar 4,000 nan rak pekmi cungah kan i lawm. Cun Salis Chin Baptist Church Utah in dollar 10,000 nan rak pek ciami cungah kan i lawm. Cun uh, Missouri Chin Evangelical Church in dollar 20,000 nan rak pekmi nan cungah kan i lawm. Cun Lai Baptist Church Nubu DC in dollar 2,000 nan rak pekmi cungah kan i lawm. Cun in atu i ka vun chim dingmi hi uh, zeilo an si thil a zuarmi uh, kan nau le kan far le an si i Avanzing collection in dollar 1,000 na rak pekmi tlamtling tein kan hmuh kan i lawm. Cun Ameng collection in dollar 1,200 na kut na rak samhmi kan hmuh kan i lawm. Cun Pu Van Ceu Thang dollar 500 na rak sanmi cungah kan i lawm. Cunin kahin NA Sport Team kan ti atu kan mah hi EC minung 70 leng kan um i riantuantu cucu nih cun atu ah mipi nakin zaanghlei cawinak ding caah tiin an thawh cangmi a zapi atu tiang a chuakmi hi dollar 75,050 a si. Tlamtling tein kan cazin chungah um ko. A thawhtu vialte nan cungah chim cawk lo kan ngei. Cun pakhat ka hin a vun lut tharmi te mui ka vun philh deng i um, Dallas in Khrihfabu ṭhiam an si. Saya Chan Hnin Thuai Khrihfabu Agape Baptist Church Dallas in dollar 10,000 na rak kan kuatmi tlamtling tein kan hmuh. Kan i lawm taktak. Khrihfabu ca lawng si lo ram le miphun caah nan kut nan samhmi cung kan i lawm. Kan kut vun bek piak ta na seh. Lawm tuk. Thotu member nan zate cungah Bawipa thluachuah thar in tlung ko seh. Amen. Ta sa dingin kan vun sawm lai rammi kha a vui hnihnak la na vun i kenmi makha hla vun sak dih khan keimah ka vun lut tia lo ka khan Mr. Henry kha rak lut colh te ding khan caan kan vun pek cia. Siseh rammi nangmah. Okay, pahnihnak ka sak dingmi cu kan lu phunnak ram timi si lai. Semnak ram te aw tia bang hawi len ka cim lo Maw sung ho na thlum bangin a kan cawmtu na chung chuak ni ram za i kan ram thleichun an ti. Maw Lai ram ka phun hawi nih lu an chiahnak ramte kei zong chiamser ko ning ka dawt ram ah Lairam suak ciri ai ban fang kha he nung han ning Lai liliana ka lung di riam ko ning. Lai miphun khuatlang zadang a lengmi hna an chim um pu dawh lo in zu thaw chuak an ti bang Lairam ca khuagil ding tiang lengmi hna nih Darling Rosa mang chan ram kan co ṭhan te lai e. Maw Lai ram ka phun hawi nih lu an chiahnak ramte kei zong ciamser ko ning ka dawt ram ah. Lairam chuak ciri ai ban fang kha he nung hman ning Lai liliana ka lung di riam ko ning. Ai kilh vai mang fam nih kan thlawh ṭuan theipar cia ah zong le ngau bang i seh hna. Ni nu phen a ṭian cang tin khua caan rel thiam Hluai min cung thu fiak fai va te aw khing riangmang law. Mulai ram ka phun hawi nih lu an chiahnak ram te kei zong chiamser ko ni ka dawt ram ah. Lairam chuak ciri ai ban fang kha he nung hman ning Lai liana ka lung di riam ko ning. Thank you. Ni lawm tuk hringhran remi. Tuzan cu ruah lo pin kan u lo nu zong rungtlang au thang van i law kan vun i tong ṭhan hna i lunglawmhnak tampi kan ngei. Sailo nu bantuk Laimi hi tampi rak chuak hna seh cu a ṭha tuk hnga. Na pu Lian nih kan ram chungah hin nu tampi chuak ko hna seh, fapa ṭha cun rak hrin te ko lai ti bantuk khan anih hi a nusal lawng si loin fapa ṭha zong a hrin taktak fapa pakhat te lawng ngei na tein Laimi ca Pathian nih hman ne Sailo cun rak theih bantukin mino cawnpiak thiam ngaimi si. Cun amah zong hi amah zong nih rak chim cang lai natein CBC USA darh hlan in Pathian rian Khrihfabu chungah ṭuan lengmang i CBC USA in darh hnu zong in CBC USA ah ram le miphun ca Pathian ram ca ṭuan lawng si lo atu kan ram ah buaibainak a vun chuah leh cangka tein amah cawl in cawn lengmang i tu tiang he a pum a pe an nih hoi hna cu Mizoram an umnak saupi cang lai tlang hmanh khan philh cang lai ti awk minung khin si sihmanhsehlaw kan ram le kan miphun an thinlung chungah ah dawtnak ngeih bantukin hi bantuk khan na caan sunglawi na rak pekmi cungah kan i lawm tuk timi zong kha chim ka van duh i Sailo pa zong nihin ni caan tiang Pathian nih chungkhar khar caah khua zakip state zakip ah thawngṭha chim a kalnak han chung takhar hen ram le miphun ca Pathian ram ca rianṭuan lio mi an si timi zong kha chim ka duh i tu cu Sailo nu kha kan nu Sailo nu kha caan tampi na ngeih lo bantukin nangmah biachimnak caan ṭha kan vun in pek ṭhan lai i a dongh lei ah khan Australia lei in biahal duhmi te pakhat um i kha an in halmi kha na chuah lai te kan in hal ta te lai i atu cu nangmah nih na sia herhmi kha na chimnak caan ṭha nangmah nih na hmannak caan si rih lai kan i lawm. Eh, siseh, se Pu Henry kan i kai lawm taktak seh. Uh, tuzan caan nan sin he ka van i tel khawm hi a hram thok ka chim cang ko nan kai lawm ngai ka caan ai tet khawh tuk mi te cung zong ah ka ngaihthiam ka van in hal duh hna. Chin to People Choice Award kha Lawngtlai ah tu kum hi tuah ding si le YLA kan timi Lawngtlai cun uh, Young Lai Association khi cozah nak hmanh khin an ṭihzah deuhmi hna khi an si ve. Anmah cu kan miphun le kan ram ca AA zong kan veinak lei khamnak lei zong kan bawmtu mu miphun ah a piang bakmi nih kan sinah rak tuah ko an ti tikah khan aw khi bei kanmah Chin Thup lei rianṭuantu pawl zong nih khan si ko cu teh nanmah i cuti nan ti ahcun kan ti i tuzan hi anmah he a lang zong in pan i ton le meeting nei ding hin tu hi inn tang hin an ka hngak ṭhup ko. Tu Pu Van Ce Uk te inn ah kan um le kan inn zong si lo i hi vei caan tawi deuh ka van neihmi cung zong khan rak ka ngai rak ka ruat thiam hram ko. Miphun ca cio ah ka lam kip in kan ṭuan timi te kha ka van chim duh i cu Chin Thup khika ah tlungmi hna nan um si ahcun Chin Thup puai zong ah cun van tlung ve cio u law November ni 22 a si la i tu YLA kha an Golden Jubilee kum 25 an tlinnak Jubilee zong a si la le cun ICCYC timi Khrihfa lei mino pawl CBC USA lei i an rak dirhmi si cu mino tonnak a voihnihnak tonnak zong kha a um la le zarhkhat chungpi khi puai tuah peng sila Lawngtlai khua chungah khan puai ti tikah ramcah herhmi ceihkhannak le atu Chin Thup zong cu tuahnak sila le khi khi tikah khin a tlung khomi tete zong Lawngtlai lei ralzam zoh pa kan mi kan ram lei vang ngiat thlai pa a tlung duhmi zong CDF lei zong in akha team lei zong in ka van in sawm chih hna le November ni 22 zan ah si te la le cu kong he pehtlai cun ceih ding kha kan si le tuzan he hlan kan pi khan rak ti cia kha si i cucaah cun rak ka ruat thiam te la ti kha ka van chim ka van nawl duh hna le kei kei hi bei ah hin atu hi tunai sia hin Pu Henry van chim bantuk khan atu Mizoram ah hin 88 khan kan rak um le mah khan 94 hrawng ah hin nu upa cu ka hei ṭuan peng LCF khi kan rak dirh ve le nu upa te khi cu ka hei ṭuan pah peng pasal ka neih ri khin upa sawsawh biachim zong khi ka ngamh lo cu bu cun nu upa te cu ka hei ṭuan le vei ah hin 84 uh, 94 ah hin nubu chairman ah an rak ka thim. Bethel Baptist Church kan ti le itu Yang Len Sung te kan singer pawl itu Thawngbawi te pawl an luhnak Khrihfabu khi si Baptist tangah kan rak um le cu cun 1984 83 hrawng in rak dirhmi kha si le nubu chairman a hmasa cem ṭuan mi ka rak si le cu ahcun thlacam zong ka rak ngam lo sailo te pawl zong ngakchiat lio te hi si le cu bu cun caan nan ka thiah bak ahcun kai phuak la ka rak ti hna le tu hlasak thiam Bessie a pu khi kan chairman rak si le keimah nih kan chimh la le na thiam ko la ti le cun biachim le biachim nan ka thiah thlacam nan ka thiah cun kai phuak la ka rak ti hna lan rak ka thiah ve lo cu bu cun nu bu chairman ka rak ṭuan le khoi 80 84 cu tu hi 2024 si le kum zat le si cang au thla mathematics thiam van tuak ni ko Pu Henry van tuak ni kum zat le si 94 in tu cu Kum 30 cu ka lo ma. Jubilee dan ka tuah piak ve hau men lai. Laimi cu tin chia cu special ngan si mathematics cu. Mah kha Pathian rian ka ṭuannak he kum 30 reng lo cu si ve cang tinak si Bawipa thawng in mu le vei wanthlar bia si lo khin kan pa nih hin Pathian le hin hei ka hruai cio mang le tete khan pa le nan biapit ning te zong kha ka van chim duh i se cu tete cu Mizoram ah kan rak um cu le 88 hrawng bawi a rak zam mi kha tampi kan rak um le Mizoram ah khan CNF CNA hna zong hi an harsat lio ngai si kan inn an lut an chuak video an hong zoh itu pumon te pumon he khin cun classmate zong kan si le mu salam salamon le Sosoke Uklian Thang kha Hakha tanghra ka cawn lio kan rak cawng ṭi le tikhen kan chungkhat kan nau le pawl lawng ten si hna tikhan kan i kom ngai hna video kan zoh ṭi hna te cun miphun le ram kan miphun dothlennak a tuah a ṭuantu pawl an temtuar ning le an sining khi le Mizoram i ralzam bo ah kan ummi a dikthler i hmutu ka si tikah khin miphun ah hin ka lungfahnak kha tam tuk ka ngaihchiatnak ka zaangfahnak hna hi an tam a tam tuk hringhran le vei khi minung sining lei a tuar i tuar khawh lomi khi kan pale pawl i tu he ti khi ram ca ai pemi hna hi Pu Lian Hmung Sakhong te pawl zong siam mu an rak tuarmi le an temmi hmu ngaitu ka si ve tikah hin ka dawh ka rak dawt tuk hna tu tiang hin ka dawt peng hna le ka te khin rian an rak ṭuan ning umnak tlunnak te hna zong harbu khan tete khin kanmah pawl zong cawngsia khi kan pa khi rak ṭuan le JL High School ah khin khual kan neih tuk ning hi minung 30 hna 20 hna 15 hna he kan rak nei peng le lahkhah kan hmu ngai ko na khin kan ei kan rak i daih bak lo cu lio cun miphun le ram ca herh ning in kan rak thawh kan ram tikhan a van um le ralkap nih an kan tuaitam ding hi mu Ka ti khan a van um i a van ṭha ciahmah kan ti Delhi hna an van kai 2014 13 15 hrawng khan a van ṭha ciahmah kan ti le ramdang ah kan hong cun ramdang ah 2008 hrawng khan kan hong chuak hna le tikhan Mizoram i a ummi kha kha vialte nu pawl kha lio khan ai hlawhfa mi mi sin um lawng te nan rak i hlawhfa mi sin um mi han rak tam tuk le an umnak mi nih an rak rak nek mi hna zong an tam tuk an mawh ve lo cu aw holh le kan thiam lo kan sining le khi Kawl ralkap tang ah hin kan thinlung khi a bei a cangkang kho hrimhrim lo cutete cun kan rak um hna le a tikhan Pathian nih Laimi innka van kan on ciammam le USA CNF den chan in kan hong phan ciammam na Pathian thawng an si ko e kan history a zeithla kan tial CNA CNF ruangah kha kha kan an cezu kha kan philh bak lo ding si lai mi nih tuanbia ah hin maw miphun le ram ca ai pe mi hna ruangah tikhan ram dang ah kan hong chuak hna Aizawl ca hong vai kan nih zong kan hong chuak ve ka hin political asylum in 1998 kum dong ah kan hong phan kan hong chuak cio hna le Malaysia in siseh hi India le in seh kan hong chuak cio hna le Aizawl um mi han van re ngai i rian ṭha ṭuanmi le a kirhuam ti lomi lawng khan tang. Mizoram lei in kan ram a van ṭhat ciahmah tikah he tiah Laitlang an va tlung hna, Kawlram ah an va tlung hna. Hei nomh ning hi 2019 ah khan India ah khan nubu sawmnak in 20 mu 2019 ah khan kum dongh le khan India kan va tlung. Le cu cun Laimi khi an tam ti lo a nung kho deuhmi ke inn hna lo hna lei nei deuhmi lawng kha an rak um cang ka hei i nom khawh ning hi ka thinlung dihlak bak khan kai lawm Bawipa ṭhat ning hi ram ṭha a kan kalter viar le hika hin cun nungcang kho deuhmi lawng an um cang hi te ka ti le Mizoram ka tlun ah khan ka rak i nuam tuk 19 by 2019 ah khan maw kai nuam tuk a rau lo dikhan 2021 ah hi bantuk kan van ton tikah khi te bak khin kan van i check ṭhan le ka va tlun nawl cu 21 i ka va tlun cu ka ngaihchiat tuk ning he bazar kan kal le Kawl mi Kawl aw Lai mi Lai tam tuk rethei tuk i Mizoram kan van luh ṭhan. Mizo zong an kan dawt tuk ko nain a tam u nih cun khi a mit kem ding in kan ṭhut to mi a tam tuk ve tikah khan an mit kan kem mi zong khan um tung ve le mu. Khati te khan te khan kan van ton ṭhan tikah khan ka ngaih hi chia kho tuk a celh bak hin ka celh lo. Cucaah cun kha kan nih kan um lio i a kan dawtu tete le Mizoram mi zong cu ram ṭhat lio zong hika hong mi zong mu kan ram rawk hlan i hoka hong mi zong hlasak thiam zong kha ah kan i daw tha unau pei kan si hna cu tiin he tiah khat lei kap in khika i kan miphun le kan ram ralzam mi pawl an rak dawt ve hna cu te tiin le an rawt hlan zong ah oh kan thisa khat kan si ti ka dawtnak hna a theimi theipar tete thil ti khomi tete tampi hawikom ṭha khi kan hei nei ve cun kan um lio kan daw ciami zong kha an van si tikah khan kan tlun kal ah khin khi cunglei a cunglei deuh riantlaitu pawl le nawlneitu pawl nih khin an ka dawt ngai ko an ka mipi zong nih khin tam nih an ka dawt taktak a ka theimi nih cun mu hi kan mikhual tete ka rak zohkhenhnak hna thawng an ka dawt ngai le a si khawh chung kan miphun le kan ram caah hin a si khawhnak lei chung paoh hin he tiah khin ka ṭang ve anmah zong Pathian a theimi le miphun dawtnak an neimi hnam khat kan si phun khat kan si ti dawtnak a neimi he ti an kan ṭanpi ve bak cun hika kan kawhmi tete hna zong nih hin an va tlung le kan dawtmi hnak let zakhat bakin khi khi kan dawtnak he an kan cham kan miphun hna sinah mu le khati te khan a kap kip cio in mu kan ṭuan khawhnak zawn cio in kan rak ṭuan le kei zong mah phorhlawt si lo he ti a ka daw ṭhingmi minung hmangin cun ka Mizo hawikom hna hmangin kan miphun le kan ram caah atu ah khin zanṭim hna an van ka chawnh tawn le ti nan ralzam nih cucu mi a tuah hna cu na vuak hna cuticun nan um ti thawngpang ka tam ngai ka theih kha nan daihter lo a sualmi kha sual ning in hrem hna nan daihter lo ahcun khi thil ṭha si la lo hi miphun vei ah hnam khat kan sinak ai rawk viar lai hi ṭha tein daihnak in khua rak khang u ti tampi mi theih lo i phisin mi zong hi tampi hi um te cun aw hika i kan rak dawtmi hna tete kan rak dawt ṭhingmi hna tete thawng khin tampi khika ram chungah khin thil khi cun vei ah a theipar tete khi cu nan hmuh khawhmi zong um ve la hmuh khawh rih lomi zong um ve la Cutete cun itu lio kan dothlennak hin Mizoram kan base kan hman lo ahcun a si kho lo. Kan i dawt hau. Kan rianṭuan khawhnak dingah an man anmah khi kan hman thiam ve hna hau ti khi fiang tukin nan hmuh ciomi si kan hmuh ciomi si tikah khin dawt khawh kai zuam ve hna pehtlaih khawh zong hi kai zuam ve hna le a cheu caah cun eh tin amah amah thangṭhat ai kawlnak ca ti a ka timi a ka pauh khatmi zong tampi an um ko sinain a poi lo ka miphun le ka ram caah ka tuar ka tuar ve ko bakin mi fe sifak fak le zumh lonak tiang biachim khi ai sain lo tuk mi zong he tiah a vei a chim mi zong khi an um tawn nak hin a vei ka thluachuah hmuhnak tu a cang ko seh kan miphun thluachuah hmuhnak tu a cang ko seh tin he tiah hin kai zuam ve kan ti la cu thla zong kan cam kan chungkhar in cutite cun kan Chin Troop team zong kan i zuam ve i nikum ah 2022 i Chin Troop People Choice Award kan va tuahmi thawng in tam tuk Mizo lei le hika lei pehtlaihnak zong hi a van i thleng ngai khi zei kan ti media hna le khi a suro pawl hna karlak ah khin mu dawtnak a fek an bawi le pawl zong nih an kan dawt khati tete khan si le kha nih khan a van chuahpi mi cu Chinlung chuak artist kha van chuak le Chinlung chuak artist cu December ni 20 le ni 20 zan bak ah 2022 ah khin a min kha kan kawl le keimah nih hi min hi ṭha cem la ti i ka rak thim piakmi hna khi a si. Chinlung chuak artist nih khan zeitluk in dah vawleipi theih in kan ram buainak khan aupi. Cucaah cun media ṭha, media ṭhawng le hi idea i tu bantuk kan rung tlang au thawng media te hna zong media a hman zia kan thiam ahcun kan ram ca tampi kan miphun ca kan ṭuan khawhmi zawn te kha le kan sining zawn cio i rak i pek hauh ning media lei thiammi nih a ṭhatnak lei media lei in cun thlacamnak a cam khomi thlacamnak in thawngṭha chimmi zong hi atu lio ah hin cun kei cu kan ram doh zong le maw khi vei ah ram rian ṭuan timi cu Pathian rian si lo hei ti phun lei a chimmi cu ka ngai huam bak lo Zia Bible ca hlun chung ah cun kan hmuhmi cu miphun le ram ca ṭuan pah in pei Pathian rian a ṭuanmi tampi kan hmun ah atu lio kan ram sining i ai peih lomi le a ṭuan ve lomi le a ruatmi lo le thla a cam lomi nai ngai i tuah hlah u ti rumro i tong thlah u i thlauh hmangmi Pathian rian ṭuantu khi kei cu ka upat lem hna lo. Hi ti atu kan pale lak zong ah hin atu ka upatmi hna cu he ti ram le miphun ca zong ah tha pemi a kan ṭuanpitu thla a kan campitu hmai a fongmi kan pale Pathian rian ṭuanmi pawl khi ka upat hna. Le tete hin Pathian rian ṭuantu he ṭuan lotu he nu he pa he mino he kan ṭang ciahmah hna la le a kap kip in media lei ṭang khomi nih hla lei in ṭang khomi nih tu remi hna hi front line bak ah dawh ral na tuk si tu na hlabia te hna hei ṭhat khawh ning kha ti cuti te cun kan ṭangṭi hna la tu Chin Troop People Choice Award zong cu miphun le ram caah kan phaisa dih bak hi te, te kan i pek lengmang hi si tikah an thla rak kan campiak u tlung zong tlung cio u kan nih zong mah lan sei tein tikhan kan tlung cio hna la le tete khan nuam tein khika Lawngtlai kan khualipi Lai khualipi Lai cozah umnak Lai khualipi ah khika khin caan kan hmang ṭi te hna la timi zong kha ka van in sawm chih hna le tu hi an ka text tuk cang la on thawng zong nan van theih ko la zei khom sia rak ka ruat thiam hram u law tuzan caan hin caan sunglawi tuk nan ka pek caah kai lawm taktak khi si i caan ramdang zong um ko la cun ka hla a chuah tik hrim ah cun hika rungtlang bak hin ka sak pasat cem te la timi te zong kha promise ka van in pek hna le a si khawh chungin kan ṭangṭi hna lai tha chia hna hlah usih kan tei dengmang ka chim lengmang mi ka nolh ṭhan la nu ngan fah fah lio cem caan sen pek lio caan bak kan phan naute chuak tharmi kan hmuh dengmang lio ah hin hnu tolh lo bakin fong thluahmah ko hna usih kan si khawhnak zawn lei cio tein ti ka van chim ka duh le lunglawmhnak tampi ka nei Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Siseh, na chimmi hal ding van hal u law. A luan ciami caan kong siseh atu lio siseh na tuan na ṭuanmi vialte na vun kan chim dih. Caan na ngeih lo lio te ka hin Sailo nu ṭhut ahcun mah hi rak kan hal piak hrim te siaherh tein tiah an in cah e. Australia ram IDP bawmhnak caah tiin Khe Hming Nga le Sangte Khup Tong hmang in an tuahmi concert hi Sailo nu nangmah le Salai Ṭial Bawi Ling bawmh i bawm in nan tuahmi a si maw? Macung kan hal piak ten te. Oh, kha kha maw as vei si tihin si Salai Tial Bawi Ling nih khan bawmh a van ka hal le ah vei ah amah le Reni Ceu le Reni Ceu le Jacob Thang kha khale ti khan Reni Ceu Lian Mang te. Oh le Jacob Thang le ti khan um, fundraising khi charity ca le vei ah khin kan miphun caah tuah kan duh le a hau thla kan sawm ah ṭha hnga na van kan bawm kho hnga maw a ti le vei ah cu si cuti si ahcun si Mizoram lei hlasak thiam sawm kan duh hna le hau kan sawm ah thla ṭhat hnga van kan kawhpiak hna law kan i lawm ko hnga ti khan a van ka ti tikah khan Aw, vei ah minung cu kan kawlpiak khawh ko la sinain nanmah committee rianṭuannak tuah cun kai tel kho la lo ka ti. Le vei group ah cun kan um ko hna. Le vei ah Sangte Khup tong le Khem hinga kha ka hei chim hna le aw vei Reni Ceu zong ai tel miphun le ram caah si le Jacob zong ai tel caah khan nan nan duh ahcun nan nan kal kho hnga maw ka ti le ah cuti nan miphun le ram kan in bawmh khawh hna dingmi si ahcun zeitin thlen a bia kan in el ngam la kan kal ko lai e ti khan an hei ka ti le an van try le ti khan an hei kal mi si kei cu an fan hmuhmi le an kawlnak a program le vei ah khan zeihmanh ka thei lo mi ka kawl piak mi hna le mi kawl lei in ka kha si Connection to to connector. Se connector lawng ka si. Oh. Se kha Australia mi ni te duh tikah khan. Te lo ma thut lio te nan ti. Se kan i lawm tuk an hngah tuk cang e. Caan caan sunglawi na kan pek mi cung kan i lawm e. Hmailei hmailei zong ah nang he kan ṭhatpi te hna lai na ti mi cu US 5 minute bantuk se sau ngai te bakin ngah na we. Hmailei zong ah na kan ṭhatpi ṭhan te lai timi zong Oh, ka hla chuah tikah cun ka van in chim hmasat te hna la. Se se. Eh, kha record ah kan tial ko. Lawm tuk e. Eh, oh, kai lawm tuk ve mu Bawipa nih nan dihlak thluachuah in pe hna seh mang ṭha tuk ne mu an ka hngah tuk cang le. Sa sa kha. Bye bye ne. Tuzaan caan ah ngaihchiah chawva rak pemi vialte nan cungah kan i lawm. Khrihfabu in siseh, cun pumpak in siseh, pufung kha kan hnu tianzan ta zong khan na thanh ko rua tiah ka ruah i na vun thanh ko lai dah. Eh, atu kha William Hlawn Ceu timi Australia in khaman tete khan nan vun hmuh lai. Hi raltuk kong le zeilo kong ah hin ralbawi tampi kan in ngeih ko hna i anmah nih hin khua an khan ko lai. A leng i hi thlak sawsawh te nak ah san tlaihnak um lo timi zong kha ka don hin chim ka duh i hika hin ral battalion cio ralbawi in um hna. Cun hika zawn ah hin a calawng siloin hruaitu ralbawi kan i ngeih ko hna. Anmah nih khan khua an khan dih ko lai ti zong kha chim ka duh i atu ah Hakha tuk cu Thantlang tuk masa Thantlang lak masa dah a ṭha lo maw timi question zong khi tam ngai. Cun Hakha cu tu selaw Hakha minung vialte ka dang zam lai timi te hna um. Cun atu kha Zokhua kha cu rak zam dih cang aw, nan zam dih lo cun nan lo le hi tiah US ummi an chungkhat te hna khan rak cah hna. Kha bantuk biavai vuan cun online cungah media vaivuan tukmi te hna kha khi tangka hmuhnak sawh an thlah lengmang mi kha rak rel len hlah cun rak i zum hlah timi kha kan thawng theng in duh hna. Hakha kan kah cang lai ti cun Rungtlang au thawng an rak thanh te ko lai. Ka zawn hin mah nih kha Hakha kan kah cang lai he rak i radio cu bantuk kha bantuk si lai timi kha rak thanh te ko lai. Biavai vuan kha mati khan a ken zikip in pakhat le pakhat i thanh chih kha zei ha dah lawh ti ahcun Saveh te kha tli ah ka kawi na tlik in te vawlei cim hin nan thei lo ma he va an cim dih hna la tin ti cio he chiandeih sin va phanh tikah chiandeih nih ah ya vawlei cu cim tak ma kan va zoh tuah la cimnak cu si tak hnga ma tiah a kalpi he a va zoh cu zei vawlei cim nih ma bia cu hai kung tang rak hngilh lio ah khan hai ngan pi tlai ai thli nih cem e a lau tuk rak tlik mi sum kha Cucaah cun thawngpang kanmah zong nih kan thanh rih lomi Hakha kong pakhat khat cun kanmah nih rak thanh lai cu. Kanmah zong nih kan thanh rih lomi Facebook cung i kaa khat nih zei tik ah dan rak ṭial, zei ruang dan ṭial, zei ruahchannak dan ṭial le zun rit pa man ṭial, zei in ṭial kan thei lo mu. Mah te hna nih nih zuk me thawngpang nan kan halmi kha nan caan zong pam. Cun kanmah zong nih nan phone tlaih mah kong biaphi shin le kha kan caan zong pam timi zong kha kan chim duh. Billy Graham nih a nun lio an halmi cu Billy Graham vawlei bak khi atu ah hin rawk dih ding in caan hi dong taktak sela Bible ca ṭial bantuk in zeitin dah nang hin um hnga ti an hal. An hal duhmi cu rak kan let seh ti an duhmi cu ah kei cu rian ka ṭuan ti lai lo vawlei a rawk lai ti ka theih ahcun thaizing caan dong lai ti ahcun ka din bak lai ti kha rak kan let seh ti khan duhmi si. Makha a rak cang bal tak cu 2000 zong ah biakinn chung tan ah hreitlung an rak tu timi tarin nan theih bal ko lai. Ya caan dong lai na ti lo ma pastor pa a dongh ṭung lo an ti. A pastor pa ṭanh mi le ṭanh lomi kha mah kha radio nih rak chim bal. E mah kong kha cu um ko seh law Billy Graham na halmi kong te kha vun chim lai. Billy Graham khan hal le caan dong seh law zeitin nan um hnga nang an ti. Zeitin hmanh kum le lo ka rian te hi ka ṭuan ko lai ti. Annih cu North Carolina farm nganpi ngeimi an si mu, nu le pa hi baleng kaupi ngeimi an si. Lo riak an si a tawinak in chim ahcun. Khe lo ah zu le va he khuasa mi amah zong nih chim ko kha kan nih kan inn tang cu chizoh tlau le cangka zu he khan khat dih ti ko kha. Makha se caan hi dong seh law ka rian te hi ka ṭuan ko lai, caan cu mah tein rak dong ko lai ti. Cucun Hakha kan chawnh hna tikah ka uar ngaimi hna cu zei dah si ti ahcun ramdang ummi nak anmah khin hna ngam dah an zeihmanh poi lo nih cu. Thih vek vek si ahcun miphun dang ram le mi khua le ram i va thihnak cun kanmah le kan khua te kanmah le kan inn le kan lo te kan thi ko lai. Kan zam bak le lo ti ko nih cu. Nu hmanh nih makhan chim ngam cu, mino zong nih chim ngam cu, makha si ding si. Kan thi zongah kan chungkhat an thi cio lai, kan miphun an thi cio lai, kan cung kan cingla kan rualchan an thi cio lai. Pakhat pahnih lawng thi si lai lo. Khe Mirang nih phungthluk an ngeih. Everyone is the same under the storm an ti. Thlichia tangah cun minung vialte kan i khat dih ko. Mirum me, mifim me, misifak a cu kha kan i khat dih ti. Cucaah Hakha tuk taktak a si tik la ral a thaw taktak cun kan i khat dih ko hna la makha. Timbo pi ti chung i thlichia nih a chem i tilet nih a choih i ka chung i harnak kan in bantuk kan fawinak in la kan ing ṭi lai, harnak in la ing ṭi lai. Wa cu atu zo khua rak zam cang o hei ti te hna bia te hna kha cu ti bia vai vuan si zumh zong zumh ding si lo ma kha. Cucaah cun Likram nih ti bantuk in vawlei caan dong hmanh selaw ka tuahmi te hi ka tuah ko lai, caan cu dong ko lai ti ral tuk cu caan phanh cun Hakha tuk caan zong cu phan te ko lai. Zeitindah kan ṭan cio lai ti tu kha zeitindah kan ṭan cio lai hi ralpi hi ralkap lawng nih man doh lai, kan doh cio lai lo ma minung kan si lo ma hreitlung tamhui zong kan lak cio lai ma kan doh cio lai timi tu kha ṭih lei si lo zeitindah kan ṭan ṭi lai, zeitindah kan ṭhuat ṭi lai, zeitindah kan ṭhuan deuh lai ti tu kha thazaang chuah ding in ready ding tu khan um cio hna usih timi kha kan chim duh e. Kha ka bia sau tuk sual lai tu cu kan donghnak lei si ko cang e. Pu Fung sinah cang van pek ṭhan lai mah nih a dongh tiang kan hruai cang lai kan i lawm. Siseh, a kan chuahtakmi Sailo nu cung zongah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Cun atu tiang zong dong lo tein chawva kut nan samh lo zongah Rungtlang au thawng a dirkam i view lei in thazaang a kan petu zong nan cung kan i lawm ṭhiamṭhiam. Mah balte media lawng rel tlang au dang media dang zoh lem lo i tunai i kan kan sia peng nih chim bantukin vun chap ka vun duhmi cu Jacob Thang min thliar tein kan chim ahcun cun William Hlawn Ceu te nan tuahmi kha kan theih ve ko. Ho paoh nih kan tuah khawh an tuah khawhmi si. Hakha form lai minung pakhat kan hei ṭheh piak hna lai. Ralkap chungah ral a do cuahmah mi sinah form form kat kan hei tangka kan hei rawn piak hna lai. Culawng si loin lakphak ti men hrawng zong kan hei pek hna lai. Kanmah kan min ṭhat duhnak le kanmah kan page view kan ngah khawhnak hnga ding caah ral a tu min an si. Ram le miphun caah tu min an si lo. Cu fiang mi si. Nan duh lo ahcun ka khan ka min Fung Mung si Facebook ah fei thu fei in maw zeitindah da lo ton khawh si. Kan ral ṭha lo, sinain nan ngam tluk in kan ngam ve. Cu a fiang mi si. Cucaah ral a nunnak a pek i front line ah nunnak a pe a pe cuahmah mi nih dollar pek riangmang i form line tun piak ruangmang i thawngpang collection tuah i mah pay view ngahnak ding le mi lungthin cawlcanghnak ding ca i mi a hleng cuahmah mi nan si nan mah kha nan rian zong si lo. Ral lei kong ah nan rian si lo. Kanmah zong nanmah tluk in kan theih ve ko. Natein kan innchungkhar khar a um rihmi kan cingla rualchan rak thi cang u ti zong zeitik hmanh ah kan chim lai lo. A thi le an thi ve ko lai. Amah balte kan chim tawn lengmang mi cu bunker rak i tuah u. Atu tiang ka chung le nih tuah lo. Anmah nih cei ko lai. Biaruang nan tuah lo. Khatiang kha cu nanmah zong kanmah zong peknak nawl kan ngei ve ko rua tiah kan ruah i. Cu si ṭung lo i ral donak kong i ralbawi bantuk phunphai saya ṭuan. Khan nanmah rian zong si lo. Nan khua zong kan theih ko. Nan umnak Laitlang nan khua zong kan theih ko. Nan theih dih ko na kan in theih mi nan si ko. Australia um mi nan si ko. In theih ve ko na. Cu lawng si loin tunai i fundraising kong he pehtlai in atu ah pumpak miaknak ding caah a ṭuanmi nan um hluahmah cang. A herh si cun nan min thliar tein kan thanh lai. Cu cu CDF ah kha CDF ah tangka cu zat cu ka hlut ti ṭung i cazin kan vun check i nan hlutmi a ting a tawng nan timi a thong hrawng lawng seh kan theih dih. Rak i ralring u, nan min kan thliar cang lai. Ram le miphun sipuai tuahnak hmangmi kanmah Hakha fa cung lawng nan i tel. Hi cucu challenge si. Ramleng ah kan um i kannih cu kan pek khawhmi cu zeihmanh um lo kan nunnak kan pe kho lo i biadik kan phuang lai, biavaivuan kan phuang lai. Khrihfabu pakhat zongah pastor nih Pathian bia ningte an chim ahcun mipi hna chungah lut kho lo, a khami lo. Natein kha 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 bia kha ti kan ruahmi kan ei khawh caan i a thlum caan ahcun Khrih le thlarau le kan thlarau kha aa ton caan kha si. Cucu al awk ṭha lomi si. Crusade kan sawm hna tikah pastor nih Pathian duhning in chim lo mipi duhnak in chim ahcun Khrihfabu ahcun a ṭha tiin a dong i a kiar hnu a tlau dih piak kha hmenh tang ti lo. Dollar thong nga thong ruk thong hra tiang in a ummi crusade si. Khavei bantukin dothlennak zongah bia ṭha ṭha chim in um lai. Rul bantukin lei pahnih bantukin bia chim in um te lai. Khatikah ngaih nuam tuk te lai. Atu zong um cuahmah ko. Cu zong cu ram le miphun ca thil ṭha chuak lai ma? No, chuak lai lo. Zum lo zoh te hna usih. A phi chuak ra lai a rauh hlan ah. Cun mah pumpak hlawknak ding i ṭuanmi nan rau lai lo. A fiang. Nan min thliar tein kan chim hluahmah lai. Nan duh le nan ngam zat. Nunnak lak nan i tim le na kan lak khawh si le na kan lak khawh lai. Minung vi khat lawng kan thi lai. Vi hnih kan thi lai lo. I cucu challenge si a rak kan ngaimi hna pumpak in a ngaih awk a nuam lomi si le rak kan ngaithiam u ti zong kha van nawl kan duh hna. I kan caan a donghnak lei kan ti na tein ka vun pe rih ko lai i cun pukep zong chim ding tete na ngeihmi um sile rak i ruat cia law cun remmi kha a donghnak hlasak ding zong khan pakhat te rak kan timhtuah piak ko na re thei ko seh ka fa he pakhat zong ka vun nawl cia kan vun duh i atu lio ah Kawlram zongah zoh hna u law minthan a duh i pumpak hlawknak credit a duhmi pakhat nan hmuh lai. Cucu ho dah si ti si ahcun Ku Zwe an timi tuan do i NUG kuttang i rak ummi rak si lai. Khapa kha min thang ngai. A biachim holh rel pawl zong zoh ahcun nuam bak ngaih nuam ngai upat awk tlak te si. Natein caan sau vun kal tik cu a ṭial lang ko atu ah ka dang ah a ṭhial. Cucu zeidah ka chim duh ti cun atu kanmah Lai ralkap mipi ralkap chung zong ah hin hmailei ah kan cang lai lo ti chim khawh si lo. 2021 Mathla ca ka rak ṭialmi pakhat te um. Cucu zeidah si ti cun Kawl ca in ka rak ṭial. Tawlhang i lo ne de yevo mya si to ka ti ka rak ṭialmi si. Yevo tin let the ma လက်နက်ရောက်တဲ့အချိန်မှာသတိထားပါ kan ralkap pawl nan kut cungah meithal hriam rak phan te lai kha tikah i ralring hna usih. Meithal cu kut cung a phak tikah Kawl nih tenat an ti thihnak khuachia bantuk i thil ṭhalo he tahchunhmi si. Kan kut cungah phak tikah zeidah cang? Kan thi a puam, kan thi a sa. Kan hmet lio i namte kan i put i mengtung hei ti ṭukṭek sah le mi hau hrawng sah hei ti bantuk pawl khan aa vun i lo ngai. Chai kan i put i lamkam in mi electric tung in meibap kah hei ti bantuk nak khi a lo ngai. Kha ve bantuk khan meithal cu khan ah khan a sang deuh mi si. Kan kut cung a phak khan kan thi a sa. Hmelchunh tuah kan duh. Cucaah kan ralkap hna atu ah hin a ummi zong kan um pah men cang lai. Theih zong kan thei lo kho men. Cucaah nan lungthin a vaivuanmi nan ral nan re a theih tuk ruangah maw a ruang ruang pakhat khat ah cu bantuk lungthin put cu a chuah caan um lai a chuakmi zong nan um men caan lai. Cucaah cun zaangfahnak tein ka kha lungthin kha rak kan funtom piak ṭhan u law mipi nih cawkpiakmi meithal in mipi kut cungah kan kut kan thlak nakhnga lo mipi nih zalhpiakmi hriam le uniform hruk in mipi sinah kan hmurka in siseh biachia biakha in siseh kan hman nakhnga lo i ralring hna usih. Mipi nih ralkap kan ralkap dothlennak tiangin a dirhkamh tik lo ni ahcun nan nih kan nih supporter zong siseh kan ralkap nak siseh kan caan dongh ni khi si ko zeihmanh kan tuah kho ti lo mipi tel loin zeihmanh a tuah kho lo tuni tiang ral kan do khawhnak kan kal khawhnak zong hi Bawipa thawng in a si sihmanhseh a bikin mipi thawng an si cucaah cun kan ralkap hna a hrut nih a fim chim ti bang meithal nan kut cung phak tikah nan thi fasa hlah seh nan hnadeng ah nan thi phan sual hlah seh khakha a chuakmi nih khan nangmah keimah caah siseh kan ram caah kan miphun caah thil ṭha chuahpi lai lo cucu experience in kan tonmi si caah kanmah zong nih kan rak ton balmi kan rak tuah balmi si caah nanmah kut cungah hin mipi nih zalhpiakmi hriam le nam i tlaih buin mipi caah kutthlak thil ṭhalo tuah hi cu zaangfahnak tein rak kan hruai piak ko u. Nan tuah hrimhrim ti si lo a tuahmi kan um kho men cang kan lungput zong a chuak kho men cang zei ruangah ti si ahcun minung nan si taksa nung men si nan lung a dong kho nan tha a chia kho ruah lo le ruah lo nan ruat kho mi si cucaah cun zaangfahnak tein please please te rak kan tuah piak hram lo timi te kha donghnak ah a hrut nih fimchim tlawmpal te biacah kan van duhmi hna si siseh kan caan kan vun pe lai ka hin pukep kha tuzan ah lawmhnak bia siseh cun a dangdang tete a um si ahcun vun chim ding in pukep kha caan kan vun pek ta ve. Ke ka lawm. Ah caan na vun ka pek ve ṭhan i ka lawm. Eh ah tuzan caan ah kan chimmi hi Henry siseh, Pu Fung siseh, keimah siseh, Sailo nu siseh, kan duhnak hi aa khat pah dih. Aa dangmi hi um lo. Ah kan duh cun kan chimmi hi aa lo pah dih. Kan duhnak a fah cio ning le kan duh ning in thil hi a kal ve lomi kha a tampi a um ve caah tuzan caan ah kan chimmi bia vialte hi thil hi a kal ning te hin kal seh ti hi kan duh bikmi si. Cun tuzan caan ah cu kha kan chimmi kha zei ruang ah dah kan chim ti ahcun tuzan caan ah hi ti rungtlang au thawng hoi kan vun ṭhut tikah hin ṭhut ko sawsawh awk ṭha ve lo. Cun ṭhut ko sawsawh i phaisa a rak thawhmi lawng hlah kha a si thiam ve lo caah kanmah le kan ram kan dawt ning cio, kan dirkamh ning cio, kan hmuh ning cio kha kan chimmi si. Cun kan ram ah thil cangmi vialte kha kan chimmi si. Tuzan caan ah hin. E Sailo nu nih chimmi ralzaam kuang ah pakhat te vun pe ka duhmi cu uh, Sangau khua ah khin ralzaam innchungkhar pakhat cu an inn a ka lut. An inn a ka lut i Peruk pat le si men lai ka ti. An inn kha inn tang ah mi inn tang ah an um i cu cun an innka kha ka vun king i innka khan ka vun dir i innka cu rak on an nu nih a rak ka on i zeidah na herh ka fa ka ti. Ah zeihmanh ka herh lo. I ralzaam hi zoh kaan duh pah hna i sia vai zeitindah nan ṭhut nan dir timi hi Zeihmanh khi ka si lo keimi cu asinain mah tete khi zoh aan duh hna ka ti. Ema ah a chuakmi cu zei si ti cun a si ahcun bia tawi tein kan hal lai i a ngah lai maw ka ti. A ngah a ngah na duhmi paoh ka hal ka ti. An ihnak cu hi ko bak khi si pe ruk pat le minung paruk an si. An fale he. Maka ahcun rawl chuan beh si. Rawl chuang beh. Maka cun maka an inn tlang ah khan inn thum aa tlang i rawl chuannak pakhat lawng mi maka cu an i chang rawl chuan kha. Maka cun an it an nupa rawl dihlak in. An it i an i tlum menmen bak si. Kalnak zong pakhat hmanh um ti lo. A dih bak. A hmaan ning te si maw maka? A si ahcun maka hin minung pahnih nan it, minung paruk nan it i nan herhmi hi a um lai. Cucaah cun atu lio hin ka nu zeidah na herh bik, zeidah nan herh bik nan innchungkhar khar caah hin ka ti. Inn le lo ihnak ṭha tiah a chim lai tiah ka ruah bak cang keimah nih cun. Ka ruah bak i a chimmi cu tihin a ka ti. Ka fa, kan ihnak na hmuh dih, kan kan cawlcangh ning zong na hmuh dih asinain ka duh bikmi cu kan rawl ṭam peng ti. A hmaan ning te he. Rawl ei awk hi a biapi bik kan duhmi si ee ti. I tuzan caan ah ka chim duhmi cu zei a si ti ahcun hi tluk hin atu lio ah ralzaam tampi har le fe taktak in a nungmi ralzaam tampi khika lei Mizoram lei khin kan unau tampi an um. Hi hi ralzaam hi kan ral hi tuante i kan tei lo a si si ahcun kan miphunpi hi kan Lairampi hi tam tuk a tlau lai. Cun sizung sekhan piahnak an ngeih lo tikah tam deuh cu an i inn. I a thi lo zong kan ral kut in si loin kanmah thi in a thimi a thi lo dingmi minung zong hi tampi kan um lai. Cucu zeidah ka chim duh tuzan caan ah hin ti ahcun cucaah cun hi tluk kan ralzaam vialte khi zeitindah an kir lai timi khi kan ruah a hau. Zeitindah an kir lai ti cun kan ral kan tei bak in a kir ding an si. A kir ding i anmah le an umnak cio te ah ma asilole a khuapi fu ka duh ko a ti khuapi lei ah rak kai ding maw an si lai. Khikhi si. Cucaah cun ka chim duh bikmi cu atu lio hin ral hi kan tei zokzok hau. Kan ṭan zokzok hau. Thazaang hi heh tiah kan chuah zokzok hau. Kan i zuam bak hna hau, kan i zuam bak hna hau. Rianṭuantu thawk in kan zapi tein mipi he zaanghlei cawimi he kan ralkap he biatak tein kan i zuam hna hau. Khi minung vialte atu i kan unau Mizoram i a ummi vialte khi ṭha te i vun cuanh taktak ahcun atu ka chimmi bak kha si. Zeidah an herh bik? A ngeimi zong an tampi ko lai nan tam deuh nih an herhmi cu rawl si. Rawl ei awk um lo. An chambau bak. Cucu zeitindah a si ti ahcun kan ram a ṭhat lo ahcun mati ning khan sau tuk an um lai i kan nunnak hi tampi liam te lai timi hi keimah nih ka hmuh khawhmi si. Cucaah cun kan ram atu lio ah hin tiah kan ralkap pawl nih nunnak thap in heh ti i ral an doh lio hin fak taktak in kan ṭan hau timi hi tuzan caan ah hin a donghnak bik ah vun chim ka duhmi si. Cun ramdang ummi nan tlun tikah ṭha tein va lan u, ralram tiang ralkap a re theimi vialte khi zoh i zuam hna u. Hmaan te ke cu Hodah re thei hodah a re thei zeitindah bawmh an hau zeitindah chan an hau timi zong khi ṭha tein thei u. Mah zong khi chim chih ka duhmi si. Cun nan tlun tikah ralzaam vialte zong khi zoh i zuam hna u. I zuam bak cio u. Zeiruang ah ti cun an har an fiatnak kha nan theih ve i kan theih ve cio khi a biapi ngaimi si ram le miphun dawmi nih cun kan theih dih cio bak hau. Mah zong khi kei cu chim chih ka duhmi si tuzan caan ah. Seh ka bia sau sual lai. Caan zong sau pah caah tuzan caan ah mipi a kan zohmi vialte le kan team nan cungah lawmhnak chim cawk lo ka ngei. Nunnak thap in rian a ṭuanmi kan ralkap vialte upatnak kan in pek hna. Pathian nih lam in hruai hna seh, thluachuahnak in pe hna seh. Nan nunnak, nan thi le nan sa man cu nikhat khat ahcun kan hmuh te lai. Laksawng nganpi kan hmuh te lai. Nan unau, nan chungkhat, nan ram, nan miphun nih laksawng nganpi kan hmuh te lai ti kha ka biadonghnak ah vun chim ka duhmi si. Pu Fung ka lawm. Siseh, Pu Kep, saknak tak he na vun kan chimmi kan i lawm. Si. Tuzan kan chimmi tete hi pumpak hlawknak kong kan chim i pumpak hlawknak kong kan chimmi hi pumpak ca kan aumi si lo i dothlennak ca kan aumi si ti zong kha vun chap chih kan duh i rammi kha siapeng kha na vun ngei ti lai maw? Siseh, tlawmpal te ka vun chim le donghnak lai si ko cang the. Tunai ah ca ka rel le nihin zingka ka lungṭha pah lomi cu ram le miphun daihnak caah hin meithal aa tlaihmi pa nih ser loin cabuai hnulei ah a ṭhumi pa nih a ser tawn ee tiah caan rak ṭial le hmanthlak te khin cuanter i nan Mirang nih phungthluk ngei ṭhan ve mi cu daihnak na duh ahcun ral na thawhter hau ti kha si. Cucaah cun ca hin duh tuk hun ṭial cio i Mifim nih an chim ning paoh in na um ahcun na um kho lai lo. Zeicah cun mifim nih an um bantuk tu khin va um ti kha si. Vawlei cung tamai kan zoh ah hin daihnak a duhmi ram paohpaoh nih cun ral an tu. Kanmah US zong ah hin civil war rak umnak a ruang cu daihnak an rak duh ruang ah a si. Civil war hi rak um hlah sehlaw nihin ni caan tiang hi sal kha sal an rak si peng ko lai i nihin ni caan tiang ah sal pawl kha cu hawi bantuk in ca zong cawng kho lai lo, bawi zong an ṭuan kho lai lo. Khati khan si hnga. Sihmanhsehlaw civil war rak um ruangah thleidannak kha rawk i sal ti an rak auhmi hna zong kha nihin ni caan ah cun tamara a ṭuan khomi, senator a ṭuan khomi te hna an i can cangnak a ruang cu civil war rak um ruang a si. Cucaah cun nihin ni caan ah zeidah chim ka duh ti ahcun atu lio ah Kawl cozah kan duh lo ti kan dohmi hi a hmaan tukmi si cu. Hmailei ahcun tlangcungmi zong nih Kawlram ah minister an ṭuan te lai, tamara an ṭuan te lai. Equal right, equal opportunity timi democracy kan hmuh tikah cun um te lai. Cu ruang cun ral hi kan doh pengmi si. Atu ah ral hi doh hlah usih law, hi bantuk uknak ṭhalo he doh hlah usih law, anmah nih khin tlangcungmi vialte cathiam lo in kan tuah lai. Zeihmanh hngal lo in kan tuah lai. Kha tahchunhnak ah bu hmun biak hnin nangmah he Khrihfa na sinak te he phiat law na hmet pungṭin ah bura bata na luh cun yaṭhu nin pek len ti cu mu. Atu zingcung upa he Rangoon ah buhmu rak si. Sihmanhsehlaw Khrihfa i chawh e nanmah nih yaṭhu pek hna sa cun na kan phuah ko lo tiah phuak ve ko nih kha. Cacun zeidah ka chim duh ti cun Bora Bata ram Kawlram a hlei in vei nih ralkap uknak tangah kan um chung paohpaoh cu anmah nak ke tlawmpal te sang deuhmi kha thong ah man chiah hna lai, ramdang man dawi hna lai, thah hna lai, man khan tuah lengmang ko hna lai. Cucaah cun mah ral kan tuknak ah hin thazaang rak chuah lo rih lo mi zong thazaang chuah khawh i zuam cio hram hna usih. Thazaang chuah cio mi via a chuah cia mi vialte zong kan in upat bak hna, kan in lawmh bak hna. A hlei in kan ram le kan miphun nak a pe mi hna, hriam a tlai mi hna, hi ral he doh bak ding si te do mi hna caah thazaang chuah cio ding kha kan in sawm hna. Cun nihin zingka Karen pa le ka Yakhain pa nih an chimmi Karen ralbawi pa le Yakhain ralbawi pa nih an chimmi kha ka ngaih cio cio hna zeitin an chim timi kha. Karen pa nih chimmi kha hman tukmi si. Ral cu kan tu le ral tuk ah thi lo nga lo kan thi bak ko lai te sihmanhsehlaw ral kan tuk tikah kannih cu saupi kan rak tuk cang ai chung kan ngei cang kan fim tuk cang kan thiam tuk cang ti ral tuk kha. Cucaah cun Kawl ral kha tampi thi kan mah kha tlawmte thi mah khan kan tuk hna ding si te. Kan hnulei ah hika hin Hakha US ralbawi ṭuanmi pa nih biachim kan rak sawm lio khan mino te sinah chimmi chung atu tiang ka uar ngaimi cu Laimi cu thih hi ni fah sung kan ngaihchia tuk te kan ṭap kan mitthli tla kan lungkuai te sihmanhsehlaw drone hi tampi kan hman ahcun drone cu a va rawh zongah kan va thlahnak a va puah zongah a va rawh dih zongah phaisa kol i cawk ṭhan khawh si te minung nunnak cu lak ṭhan khawh si ti lo te cucaah cun atu ah kan fale kan nau le ṭekatu a kai i cun ramtang ah rian a ṭuanmi hriamnam tlaihmi hna nih zindak an hman lai zindak an tuah lai an thiam tuk cang. A cawng cuahmah mi zong a thiam ciami zong um Laimi cu mah le mah a chim khomi kan si a chim kan thiam tuk cu. English grammar chim te hna kha zoh kha Laimi tluk cu chim thiam min um lo cu tin chia te hna zong Mizoram ah ya tunai Sailo nu kan auh Sailo pa zong ve mathematics rak chim min si ko cu Mizoram ah. Cucaah cun zeidah ka chim duh ti ahcun atu ah khin Laitlang khi cu khi hei ti ko selaw Hakha nih Hakha pawng hrawng ding cu kan mitthlam ah kan cuan khawh dih kan mah manh nih mu kan mitthlam kan suai khawh dih. Zeidah Kawl ralhrang pawl khin um khi nan hnulei khi zoh hei lo lo khi ka tlangphen hrawng university saknak hrawng khin zeizah dan um khuathar hrawng khin zah dan um Rungtlang ah kan mitthlam kan suai kho dih anmah nih suai kho ma an suai kho lo cu vei khi internet zong tongter hna lo nih cu radio te khan ngeihter hna zei ruangah an theih lai ti khan phang san theih cun ṭih lai cu ṭih hmang lomi he mara ṭha tuk zong khin si lem lo an theih lo ruang an ṭih lomi cu atu khin khuadang dang khuadang dang tlik kan zam le khi a thei lomi khin si cucaah cun tikhin va um sawsawh ko hna seh law hiti hin hriamnam tete he ṭha deuhmi zuang khomi minung zakhatnak in santlai deuhmi paoh he pawl he kan vun hman thiam lai kan vun ngaih hna lai a donghnak ahcun minung hmanh kal hau lo hau lo kan thlah hna lai kan puah thluahmah hna lai Karen ralbawi pa nih chim bantukan kan nih pakhat kan thi an nih zakhat thi ding in kan nih pahra thi ding kan nih thongkhat thi an nih thongkhat thi ding kan tuah hna lai kan ṭhuat thluahmah hna lai ral cung tei te ko lai a cu si lo eh nangmah keimah te vung veng kan i zuanh de i khuai nih caw le nan seh bantuk minung seh bantuk kan tuah dih khan cun kan ruah ning in thil kal le lo timi zong kha zon chim ka duh e cucaah cun a ṭuih cung mi ciami hna caan saupi kum 70 leng ral tu cangmi hna nin chimmi zong kha pumpak cio ral atu lio mi kan siah ngaihchiah chawva pe min siah kha bantuk hna nin chimmi kha thazaang laknak cio hmang hna selaw cun kan sung lai timi hi ruat bak hlah kanmah le kan ram cia kan sung lai lo kan sung hrimhrim lai lo kanmah le kan ram cia zeicah Pathian nih kan pekmi ram chungah cun zei paoh nih kha kan ngakchiat lio kan cawn vuicawng vui le veite kha utlak te kha an i sing kho utlak nih vawlei kha caw i a cung kha nalh le vui cu hei auh tikah rak rat tikah kaa chung te khan a tla i thi ti si a taktak si lo maw kha sihmanhsehlaw ku ne ya ne ku timi kong kha catialtu pa nih khan a chim duhnak cu si kanmah le kan neme te ah khan cun ahohmanh nih kan tei lai lo zei ruangah kannih cu Khrihfa kan si Pathian biami kan si Pathian nih kan pi lai nih tham cu khuachia biami thing le lung biami annih cu an nun chung zongah khan ṭhat lonak tuah hnga ding mi si New York evangelist pa he kum 30 le kum li evangelist ka ṭuan cang te a motor chung meithal a chia cu pistol ṭha ṭha a phei ah pakhat a ṭem rih yam hin a ṭem hna ka ti US na thei lo ti mi mi ṭhalo nih thi ding rang ṭem hna sar ka kah ko hna lai ti annih cu an nun zongah thil ṭhalo kan va tuah peng ko lai ti kannih cu kan nun rih cun thawngṭha kan chim lai kanmah nih thawngṭha an chimnak thawngin zungzal nunnak an hmuh i Jesuh Khrih cohlan in zungzal nunnak an hmuh a miak tuk ti sihmanhsehlaw mithat hna robbery mi fiangnak kha cu an nun chung khan hnawh bawibanak an chuahpinak sang cun thahnak ṭha deuh ti cu nih cu cucaah cun mah ka chim duhmi cu atu Kawl ralkap Kawl ralhrang tham cu a hlah he Ne Win chan nan tu tiang he an kan uk lengmang zei thil ṭha dah an tuah thil ṭha an tuahmi pakhat hmanh um lo mi mipi hnahnawh buaibainak pek peng hrawh peng anmah kha anmah lila hmanh khin khi tawng sa hi ti le catang ngei lo le cun zei tuah awk thei lo mi khin khom khom hna kan ṭuanter ko hna cu keimah timi cu ṭuan duh nemmam lo cu mifim fa pakhat hmanh tel lo ralkap chungah khin santlai lo deuh khuaruat kho lo deuh mi khi luh si. Cucaah cun ni khi cu an nun chung cu thil ṭha tik hmanh tuah le lo thil ṭha lo tuah kha training ṭha tein pek mi hna an cawnpiak mi hna si. Cucaah cun thil ṭha thil ṭha lo doh lio ah hin aa tel cio mi kan si nakhnga rak i rak i tel cio hrimhrim u. Aa tel rih lomi zong rak i tel cio bak u. Rawh hlan ah kan tei ko lai. Tei lo ding hi cu rat hlah, kan tei hrimhrim lai timi kha ruahnak ngei cio hna sih. Tuzaan cu kan donghnak lei cu mah vial cu siseh law dongh lai donghnak lei te ah caan na vun kan pek ṭhan ka lawm kha. Pu Fung na sinah caan vun pek ṭhan. Siseh, rammi kha na van ready si ahcun ka hin intro join kan vun lut ta lai. North America CDF Hakha peng North America Support Team hruainak in cun chawva lei in tlam a tling i millionaire simi kan nau le hna nih bawmhchanhnak in a rauh hlan ah paihbual kan ser ṭhan lai ti kha zan ah kan rak thenh duh. Cucu paihbual cu global huap ning an si lai. Vawlei pumpi huap in si lai i naka pathawng pahnih pathum sawm khawhnak ding ah timtuahnak kan ngei. Cucu um, a hmunhma ṭha tein kan chim kho rih lo. Keimah ka ruahnak ahcun Dallas a si lo ahcun Indiana hin a si te lai tiah zumhnak ka ngeih bik. I a rauh hlan zong ah a hmunhma kha aa rak i fiang lai i mipi sin ah kan rak thanh te lai. Cucu zei ruang dah kan tuah ti si ahcun atu lio dothlennak ah chawva kawl hi a har ngaingai. Hmurka lawng in a ngah ti lo, tuahsernak zong in tuah a herh caah cucu peihbual cu kan sernak si. Cu peihbual kong he pehtlai in ticket zeizat in dah kan zuar te lai. Cucu peihbual he pehtlai in rak i drone hna zong rak i tel chih te lai i cuticun ram le miphun caah North America support team nih fan an rak kawl ṭhan te lai. Atu an kawl cuahmah mi zong hi aa za lo, a ngah lo. Kan tei hlan lo chawva cu herh peng caah khan dot khat hnu dot khan khati khan mi hi kan tuah dih hin mi hi hi chawva kawlnak kan hman ṭhan timhtuahnak kan ngeihmi ka si. Cucaah a rauh hlan ah thawngpang fiang thawngpang tling kha Rungtlang au thawng hmang in ma CDF Hakha peng North America page ma cun silo le pumpak Facebook in ma phei pakhat khat cun kan rak thanh te lai. Kha tikah a rak hmutu vialte nih rak um sawsawh hlah u. Ticket cawk piak khawh rak kan bawm u. Thlacamnak zong na kan bawm u tlamtlin khawhnak hnga ding caah a rauh hlan sin ah hrimhrim ah mipi sin ah a phan lai ti zong kha vun chim kan duh. Cun a ra lai dingmi zerh khin cun a tlangpi in tlangaunak ding a dotdot tein kan vun timh cuahmah. Cucu a lenglei in special guest te khualian kan sawm lem ti hna lai lo. A tlangpi in pengtlang in au caan kan ti cang caah a au rih lomi phu kha kan vun chon hna tikah timtuahnak kan ngei. Hmaizarh lei cun a peng a tlang a sang in a rak i thawk ṭhan te lai. Khi tik zongah thazaang rak kan pe ṭhan law kan ralkap hna caah nan caan nan chawva rak pe ṭhan ding zong khan kan vun in sawm na. Cu vial cu intro kan draw zong kha vun chim lo na lucky draw. Ah, se lucky draw zong kha kan vun tuah lai. Kha rak tel chih te lai. Cunin ka hin tuzan ah update ding um ti lo. Tu tiang ah cucun update kan rak chimmi cungah kan in hrelh sualmi nan um sila kan ngaithiam u. Bank khong chungah a luh hnu lawngah ngun kengtu nih thawng a kan thanh lawngah min kha thanh rak si caah khan kan in hrelh sualmi hna nan um si le ngun keng lei in update um tikah kan page zong maw cun hmaizarh le zong kan rak thanh ṭhan te lai. Tuan do i kan rak thanhmi hna pahnih zong kha kan hnulei cawn ning an i zan i kan rak in hrelhmi hna khan an si. Tuzan ah kha update kan rak tuah cang. Tuzan ah caan petu vialte nan zate cung kan i lawm. Chawva petu vialte nan cungah kan i lawm. Tucu hla kan sa lai i a donghnak bik hlasak dih khan keimah lu ti loin pukep nih tuzan thla na kan campiaknak lei kha kan vun sawm cia kha remmi nangmah caan. Okay, dongh tiang kan ṭhutpitu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Tu cu kan kilven lai timi donghnak ah ka rak sa lai. Sinak Lairam dawh kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn e. Chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah lenṭi caan hna kan ngai e. Nan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zuat chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngam tel ti lo. Phun ṭhial lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭantu leng le va hna tham ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hlah seh thluachuah cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Semnak Lairam dawh kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn e. Chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah lenṭi caan kha kan ngai e. Nan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e lungfahnak zuat chin mu unau hna chawva lawng nih Lairam hna a ngam tel ti lo. Phun ṭhial lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭantu leng le va hna tham ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hlah seh thluachuah cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Phun ṭhial lai kan ruah zawn ah e kan phun ṭantu leng le val hna tham ruang mang tawn mu. Ho phun nih pen hna hlah seh thluachuah cia kan ram hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Ka lawm. Ha kan i lawm tuk. Bawipa nih Remi thluachuah in pe chin ko seh ti kha vun chim ka duh. Pakhat nan vun bau hnik zongah pakhat nan vun bau ṭhan lo, pakhat nan bau hnik zongah nan bau ṭhan lo. Kan i lawm bak eh, kan thazaang taktak nan si ti kha vun chim ka duh. Kan min timi pakhat kha rung bau ruangah tawng len ko tu kha ka vun zoh e. Se eh, kan i lawm taktak timi te kha vun chim ka duh kha siseh kan zapi tein thla kan cam hna lai. Sunparnak he khatmi kan biakmi Pathian na cungah kan i lawm na min kan thangṭhat. Nihin chun nitlak zong nangmah nih lam na kan hruai na kan kilven hnuah Bawipa kan ram le kan miphun nih a herh ning in Bawipa i bawmhchanhnak le Bawipa Pathian nung kan ram miphun caah a herh ning in ṭuan, ṭuan kawlnak le Thazaang chuah in Bawipa tuzaan caan zongah Rungtlang au thawng ah kannih unau rual kan rak ṭhu ṭhan. Bawipa minung sinak in kan tlamtlinhmi pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw Bawipa ram le miphun dawtnak le Bawipa khua le ram dawtnak le zawnruahnak in tuzan caan ah Rungtlang au thawng kan rak ṭhutnak ah Bawipa nang nih na kan telpi caah kan i lawm. Bawipa kan hngalh lomi hngalhnak kan pe law fimnak thiamnak nang nih kan chap law nangmah sinin a rami Bawipa thluachuah vialte zong kan hmuh khawhnak ding caah Bawipa nang nih thar in thlaw kan chuahpiak ko. Tuzan caan ah Bawipa rung operation ca tiin a kut samhmi vialte Bawipa nangmah nih thluachuah a let tampin ṭhumthlak hna law taksa thlarau ngandamnak he nangmah nih lamhruai ko hna. Na cungah kan i lawm tuk. Tuzan caan zong Bawipa kan aunak le kan chim kan relmi cu kan dihter rih lai. Bawipa sihmanhsehlaw Bawipa a ra laimi caan ah Bawipa nang nih kan telpi ṭhan law tlamtling tein Bawipa kan ṭhut kan dir khawh i kan chim kan rel khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih lam kan hruai ko. Tuzan zongah Bawipa kan it cio cang hna lai. Kan ihthi karah kan ihpi law na sermi ni ceu dawh ah lunglawm tein nang nih kan thawhpi ṭhan law kanmah le kan nun pawcawmnak caah rian kan ṭuannak zongah Thiang Thlarau nang nih lam kan hruai ko. Na cungah kan i lawm tuk. Sunpar lianngannak vialte na ta si ko seh. Jesuh na min thiang ah lunglawm in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk pakep kha te kan zoh tu chun tha zan tha u.